Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Yesu se zoux baamh mienh nyei Ziouv. Yesu se zeiv nyungc-nyungc nyei Ziouv. Yesu se zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Yesu daaih njoux lungh ndiev nyei mienh. Yesu se jangx ziux lungh ndiev mienh. Yesu zoux jauv mingh taux tin-dorngh. Yesu bun maengc yietc liuz nyei maengc. Yesu se hnamv hnamv mienh nyei Dorn. Yesu zoux Ziouv. Yesu zoux hungh nyei Hungh. Yesu nyei maengc, nernh jiex nyei maengc. Yesu nyei mbuox, hlang jiex nyei mbuox. Yesu nyei hnamv, ndoqv jiex nyei hnamv. Yesu se doz benx dauh baamh mienh. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc zuiz-mienh. Yesu daic liuz ninh aengx nangh daaih. Yesu se zoux ndie-sai zorc baengc. Yesu zorc sin hnyouv caux lingh wuonh. Yesu korv-lienh mbuo donv zuiz-mienh. Yesu zoux ziangx yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu zoux Ziouv. Yesu zuoqc zuiz-mienh nzuonx. Yesu se Ziouv Tin-Hungh Singx Dorn. Yesu zoux dorn yaac zoux setv mueiz. Yesu se zoux yie nyei Njoux Ziouv. Muonz yie buatc hei cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu. Hei nyei jangx biux mengh Ziouv nyei en bun yie, yaac njoux yie nzuonx daaih. Yie oix longc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei jangx caux hnamv yie diuh naaiv jomc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Lungh muonz yie buatc hei cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, hei nyei jangx biux mengh Ziouv nyei en bun mbuo. buatc maaih hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu. Baac maaih nyei jangx biux mengh meih ziux goux jienv yie, mangc jienv yie. Yie oix longc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei jangx caux hnamv yietc liuz haaix jomc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Lungh ndorm baac maaih hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, baac hnoi nyei jangx biux mengh meih ziux goux yie. Maiv maaih haaix dauh hnamv meih hnangv Ziouv. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev nyei mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoh Dorn Yesu, sienx kaux ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Lungh ndorm buatc baac hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, baac hnoi nyei jangx biux mengh meih ziux goux yie. Lungh ndorm buatc baac hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, baac hnoi nyei jangx biux mengh meih ziux goux yie. Zaangc Diex, laengz zingh meih njoux en, laengz zingh meih dunh yunh hnamv bun taux mbuo zuiz-mienh. Zaangc Diex, a'hneiv haic oc, ih hnoi meih nyei jiu-baang aengx gapv zunv nzuonx daaih ceng meih. Norm-norm jiu-baang yiem naaiv baamh gen ceng meih, horpc zuqc dauh dauh cing-mborqc oix zuqc gueic njiec baaix meih, sung-sung mbienc oix zuqc ceng meih, Ziouv Zaangc Diex. Ih hnoi mbuo Cross Point jiu-baang yietc zungv jiu-baang doic nzuonx daaih juangc jienv ceng meih. Yie mbuo oix tov meih nyei cing-nzengc nyei Singx Lingh gunv jienv goux jienv mbuo norm ziangh hoc, bun mbuo maaih ziepc zuoqv hnyouv ceng meih, bun mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv ceng meih, Ziouv Zaangc Diex. Ziouv Zaangc Diex aac, norm ziangh hoc yie mbuo oix ceng meih, yie mbuo yaac oix tov meih nyei qaqv tengx goux jienv yie mbuo yietc zungv Cross Point jiu-baang, mv daan yie mbuo mienh hnangv, janx nyei guanh yaac fih hnangv nyei. Ziouv ganh tengx jienv oc, tengx yie mbuo simv cuotv ziex nyungc orqv waaic nyei, dongh wuov haih zoux cunv zoux doqc bun yie mbuo ceng Ziouv nyei ziangh hoc, ceng Ziouv nyei mienh naaiv, mv dungx bun mv deix nyauv nyei waaic nyei daaih nyauv taux yie mbuo. Yie mbuo oix longc mv norm ziangh hoc daaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, nziepc nzingx nyei hnyouv, muangx Ziouv nyei doz caux jienv yaac ceng Ziouv oc. Yie mbuo juix mbuo nyei ziangh hoc, juix mbuo dauh dauh nyei maengc bun Ziouv doix mbuo norm ziangh hoc. Yie mbuo dengv Yesu nyei mbuox tov. Aamen. Ziouv Yesu za'gengh hlo jiex, ninh hingh jiex daic nyei cuotv maengc, longc buv nziaamv nzauh yie nyei zuiz. Ziouv Yesu cingx daaih hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Ziouv Yesu za'gengh hnamv yie, naaiv bun yie benx domh zuiz-mienh. Ninh heuc yie yiem mienh cuotv daaih. Ziouv Yesu yietc liuz hnamv yie. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Yie nyei maengc za'gengh baengh orn, liauz duqv kouv naanv duqv bungx nqoi. Ziouv Yesu zien-zien hnamv yie, weic naaiv yie cingx daaih duqv. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Ih hnoi nyei hoc-dauh, Janx nyei waac gorngv The Attributes of God. Part 1, God is infinite. Tin-Hungh nyei juoqc setv benx da'yietv ginc orqc. Tin-Hungh se maiv maaih haaix nyungc ndorqc. Fai gorngv Tin-Hungh se maiv maaih haaix nyungc beiv. Mbuo zaangc dauh Tin-Hungh naaiv maiv maaih haaix nyungc ndorqc, maiv maaih haaix nyungc beiv orqc. Naaiv yie naaiv mingh naaiv mbuo longc i buo hlaax nyieqc hoqc taux norm domh hoc-dauh. Gorngv taux gorngv the attributes of God. Ih hnoi nyei hoc-dauh orqc, God is infinite. Mienh nyei waac naaiv Tin-Hungh nyei juoqc setv hnangv orqc. Yie lorz mv duqv waac gorngv aqv. Da'yietv ginc, Tin-Hungh nyei juoqc setv da'yietv ginc, Tin-Hungh se maiv maaih haaix nyungc ndorqc. Tin-Hungh se maiv maaih haaix nyungc beiv orqc. I yiemc Ging-Sou, Ko^lo^si Sou 1 zaang 17 yiemc, Singx Nzung Sou 147 zaang 5 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi jienv, za'gengh nor mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh naaic duqv nyei. Yie doqc mbuo mangc jienv lorqc. Ko^lo^si Sou 1 zaang 17 yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yesu yiem ndaangc maanc muotc, yietc zungv yaac bangc ninh maaih yietc nyeic. Singx Nzung Sou 147 zaang 5 yiemc ninh gorngv orqc, Yie mbuo nyei Ziouv za'gengh hlo haic, maaih domh qaqv. Ninh nyei cong-mengh jiex ndaangc haih ndorqc duqv taux. Mbuo mienh nyei waac gorngv jiex ndaangc haih ndorqc duqv taux, Janx nyei waac gorngv infinite. Mbuo mv haih ndorqc duqv, mv haih beiv duqv taux. Zeix daaih nyei ga'naaiv naaic mv maaih yietc nyungc haih beiv duqv taux zeix daaih wuov dauh Ziouv orqc. Weic naaiv mbuo juangc jienv hoqc taux norm hoc-dauh, hnangv nor mbuo ndaangc mbuo hoqc orqc, mbuo juangc jienv daux gaux ndaangc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Yie mbuo zeix daaih nyei mienh, cuotv liuz Ziouv ganh laauc yaangh bun yie mbuo hiuv duqv taux Ziouv. Cuotv liuz Ziouv ganh laauc yaangh yiem Ziouv zeix daaih nyei ga'naaiv. Ziouv laauc yaangh yiem Ziouv nyei waac Ging-Sou. Ziouv laauc yaangh yiem Yesu Giduc zoux nyei ziangh nyei maengc, njaaux nyei waac. Yie mbuo zeix daaih nyei mienh maiv haih mengh baeqc taux zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih hiuv duqv taux Ziouv, weic bun yie mbuo mv daan hiuv duqv taux hnangv, bun yie mbuo haih hnamv Ziouv weic yie mbuo hiuv duqv ninh liuz, liuz bun yie mbuo haih ei jienv ninh nyei za'eix ziangh, ei jienv ninh nyei za'eix zoux yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih hoqc taux norm hoc-dauh, hoqc hiuv duqv Ziouv liuz, bun yie mbuo gengh haih zien-zien nyei zaangc dongh yie mbuo sienx wuov dauh Tin-Hungh, Zaangc Diex. Yie mbuo zien-zien yie mbuo gengh mv haih zaangc dongh yie mbuo mv hiuv nyei. Weic naaiv, Zaangc Diex, zinh ndaangc yie mbuo zaangc zienh nyei mienh, yie mbuo zaangc mienv nyei mienh, yie mbuo mv hiuv duqv, mv baac yie mbuo la'guaih zaangc, weic zuqc zaangc zienh naaic, zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv naaic mv hiuv duqv yaac la'guaih zaangc duqv nyei. Mv baac zaangc dongh wuov zeix nyungc-nyungc daaih dauh Ziouv, dongh wuov zien wuov dauh Ziouv, nduqc dauh wuov dauh Ziouv, Zaangc Diex, yie mbuo zuqc longc hnyouv yaac ei zien leiz zaangc. Weic naaiv, Zaangc Diex, tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, hoqc taux Tin-Hungh za'gengh baamh mienh nyei hnamv naaic gengh hnamv maiv zaic. Mv baac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, gorngv nqoi yie mbuo hnyouv gaengh daaih, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux Ziouv, weic bun yie mbuo haih hnamv meih, haih ei meih oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, zueiz jienv naaiv mienh maaih ziex dauh, mv gunv gorngv ninh mbuo maaih haaix nyungc haih guaax ninh mbuo hnyouv, maaih haaix nyungc haih kuonx ninh mbuo hnyouv, maaih haaix nyungc haih yuoqc ninh mbuo hnyouv. Mv baac tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo maengc, bun ninh mbuo haih zunv dingc hnyouv muangx Ziouv nyei waac, weic bun ninh mbuo haih hiuv duqv Ziouv oc, Zaangc Diex. Liuz haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux, weic zuqc ninh mbuo benx sienx ei nyei mienh, sienx kaux Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo mangc mbuo nyei njongc nor, mbuo gorngv taux hiuv Ziouv, hnamv Ziouv, ei Ziouv. Maengc nyei mouz deic naaic weic hiuv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh. Naaiv se mouz laanh mienh qiemx zuqc jiex nyei yiem naaiv baamh gen. Mv zeiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei mouz deic hnangv, mv baac mouz laanh mienh dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei mouz deic yiem naaiv baamh gen qiemx zuqc jiex naaic, bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv ei yaac maaih nyei. Mv baac mv haih ei se gorngv mv hiuv duqv. Maiv daan gorngv hiuv hnangv oc, hiuv liuz sienx kaux Yesu, sienx nyei mienh ei jienv ziangh, ei jienv zoux naaiv jaaix jiex bun mbuo baamh mienh nyei maengc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh oc, weic Tin-Hungh ganh laauc yangh ninh ganh bun taux mbuo. Ninh biux mengh ninh ganh yiem Ging-Sou, kungx Ging-Sou hnangv oc bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh oc, yie haaix zanc ndouv mbuo, haaix zanc kuinx mbuo, haaix zanc nunz mbuo, haaix zanc orn mbuo, haaix zanc yuoqc mbuo, mv gunv gorngv longc haaix joux waac baac, oix mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, maiv hiuv duqv ninh hnangv haaix nor haih hiuv duqv fai gorngv haih bieqc hnyouv taux ninh nyei juoqc setv. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv ninh nyei juoqc setv, mbuo mv hiuv duqv ninh nyei fiem-fingx, mbuo mv hiuv duqv ninh nyei za'eix, mbuo fungc haih bungx hnyouv dongh mbuo zaangc wuov dauh. Mienh mv haih bungx hnyouv dongh mbuo zaangc wuov dauh Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo mv hiuv Tin-Hungh naaic hnangv haaix nor. Naaiv zien-zien nor mbuo buatc zien nor mbuo gengh mv haih zaangc, mbuo mv haih fu-sux, mbuo mv haih bungx hnyouv, mbuo mv haih kaux, mbuo mv haih hnamv, mbuo mv haih ei dongh mbuo mv hiuv nyei. Se gorngv mbuo mv hiuv naaic, mbuo gengh mv haih zoux dorh jiex nzamc mv deix naaiv oc. Hiuv Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, hiuv ninh nyei juoqc setv, hiuv ninh nyei fiem-fingx caux ninh nyei eix nyei mienh oc. Tin-Hungh nyei juoqc setv, Tin-Hungh fiem-fingx naaic biux mengh yiem ninh gorngv nyei, yiem ninh zoux nyei, yiem naaiv Ging-Sou. Mbuo hiuv duqv ninh nyei za'eix, ninh nyei mienh oc, mbuo buatc taux ninh hiuv duqv ninh za'eix mienh. Mbuo dorh ninh za'eix daaih longc yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo ei jienv zoux nyei, bun mbuo nyei maengc haih goiv yienc. Tin-Hungh nyei waac nyei qaqv naaic hnangv nor aqv. Mbuo nyei hnamv nyei jauv naaic haih duqv goiv yienc oc, weic bun mbuo haih zoux duqv horpc Tin-Hungh. Se gorngv zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh weic zuqc mbuo hnamv nyei jauv dorngc. Liuz ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei waac, hiuv duqv ninh nyei juoqc setv, mbuo yienc mbuo nyei hnamv nyei sic, bun Tin-Hungh waac goiv yienc mbuo nyei hnamv. Naaiv naaic hnangv nor oc. Yienc mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv nor, baamh mienh aqv, mbuo buatc zeix daaih nyei mienh hnangv, hnangv haaix nor haih hiuv duqv gorngv zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv oc? Mbuo naaic taux naaic, mbuo haaix nor gengh haih hiuv duqv taux Tin-Hungh? Cuotv liuz Tin-Hungh ganh oc, mbuox mengh taux mbuo. Zinh ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo gorngv, Ov, meih mingh taux sienx Tin-Hungh nor, mv hiuv duqv yietc nyungc. Liuz mienh guaih dorh mbuo gan jienv mv deix waac gorngv liuz, mbuo laaic gorngv naaic mbuo sienx Tin-Hungh mi'aqv. Zien-zien ei Ging-Sou naaic, naaic mv zeiz sienx Tin-Hungh, weic zuqc meih mv hiuv duqv naaic meih mv haih sienx oc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic maaih zuqc hiuv duqv liuz meih cingx daaih sienx. Mv gunv gorngv mienh porv kuv fienx mbuox meih oc, weic zuqc haaix nyungc mienh sienx baac ninh mv ei oc, weic zuqc ninh mv hiuv liuz ninh mbuo sienx liuz, ninh mbuo sienx liuz ninh mbuo mv haih ei. Mv baac se gorngv meih sienx naaic, mbuo duqv njoux naaic mv zeiz weic mbuo zoux nyei gong oc. Mv zeiz gorngv yie mingh sienx Yesu. Mbuo sienx Yesu naaic weic zuqc Tin-Hungh njoux mbuo. Se gorngv Tin-Hungh njoux mbuo naaic, zuqc maaih goiv yienc nyei maengc weic zuqc naaic Tin-Hungh ganh zoux nyei maengc. Kungx Ging-Sou hnangv oc bun zeix daaih nyei mienh haih mengh baeqc dongh zeix daaih wuov dauh Ziouv, bun mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh se dongh haaix dauh, bun mbuo hiuv duqv mbuo nyei maengc nyei mouz deic naaic haaix nyungc. Mbuo hiuv duqv zeix daaih oc, zeix mbuo daaih wuov dauh Tin-Hungh se zoux gorn oc. Maiv maaih haaix nyungc. Mbuo buatc taux ninh zoux gorn maiv maaih haaix nyungc daaih, ninh zoux gorn yaac zoux setv mueiz, mv maaih gorn. Mbuo buatc taux mbuo baamh mienh aah, mbuo maaih gorn yaac maaih setv mueiz. Mbuo nyei gorn yiem mbuo cuotv seix, mbuo nyei gorn, mbuo jiem oc yiem mbuo nzuonx seix. Yiem naaiv baamh gen mbuo nyei ziangh hoc naaic hnangv nor. Tin-Hungh naaic mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh naaic ninh mv maaih jiez gorn yaac mv maaih setv mueiz. Ninh mv maaih haaix nyungc jiem. Mbuo naaic mbuo maaih jiem nyei, mbuo ziangh hoc yaac haih jiem. Ninh naaic mv maaih haaix nyungc ndorqc. Ninh mv maaih haaix nyungc ndorqc taux mbuo naaic, mbuo dorh ziex nyungc daaih beiv, dorh ziex nyungc daaih ndorqc taux oc, ziex nyungc ga'naaiv oc. Tin-Hungh naaic mv maaih haaix nyungc ndorqc taux ninh. Mv daan hnangv oc, maiv maaih haaix nyungc haih zeix daaih nyei naaic haih beiv duqv zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Janx nyei waac naaic, mbuo mienh nyei waac naaic gorngv, Janx nyei waac gorngv, God is infinite, ninh gorngv infinite fai Janx nyei waac naaic gorngv beyond measure naaic nyei. Naaic gengh maiv maaih haaix nyungc haih ndorqc duqv, maiv maaih haaix nyungc beiv duqv. Baamh mienh nyei hnamv naaic mbuo gengh hnamv zaaic nyei. Yie gorngv dorh, yie dorh joux waac daaih, yie ganh hoqc taux naaiv yie ganh yaac hnamv zaaic, hnamv mengh. Weic zuqc mbuo baamh mienh mbuo gengh hnamv zaaic daaih Tin-Hungh zoux nyei, hnamv zaaic daaih Tin-Hungh nyei hnamv, hnamv zaaic daaih dongh dauh Tin-Hungh oc, ninh gorngv nyei nyungc-nyungc cuotv daaih. Tin-Hungh oc, maiv maaih haaix nyungc haih ndorqc duqv oc, haih beiv duqv. Zeix daaih nyungc-nyungc naaic, mbuo mv haih beiv taux zeix daaih dauh Ziouv oc. Ging-Sou ninh gorngv, yie mbuo nyei Ziouv za'gengh hlo haic, maaih domh qaqv. Ninh nyei cong-mengh jiex ndaangc haih ndorqc duqv taux. Mbuo mienh nyei waac naaic gorngv jiex ndaangc haih ndorqc duqv taux naaic hnangv. Mv maaih haaix nyungc haih ndorqc duqv Tin-Hungh, mv maaih haaix nyungc haih beiv duqv taux Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo jiez gorn hoqc taux Tin-Hungh juoqc setv naaic, da'yietv jiex norm juoqc setv naaic gorngv taux mv maaih haaix nyungc haih beiv duqv taux. Se gorngv zeix daaih nyei mienh haih dorh ga'naaiv beiv duqv taux Tin-Hungh nor, hnangv nor mbuo zungv oix zuqc gauh hlo deix se haih porv duqv mengh nyei. Mbuo naaic mbuo zeix daaih ga'naaiv mbuo mv haih porv duqv mengh Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh naaic weic zuqc ninh laauc yaangh bun mbuo yiem naaiv Ging-Sou nyei, dongh mbuo haih hiuv duqv nyei hnangv. Cuotv liuz naaic mbuo mv haih hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei juoqc setv, mbuo gorngv taux dongh mbuo baamh mienh haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh zoux nyei sic, Tin-Hungh gorngv nyei waac. Weic naaiv baamh mienh gengh hnamv maiv zaaic taux dunh yunh nyei Tin-Hungh. Mbuo weic zuqc mbuo baamh mienh mbuo mv dunh yunh, mbuo mv hnamv zaaic taux dunh yunh nyei sic. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv taux Tin-Hungh oc, weic zuqc mbuo baamh mienh mbuo dorh ga'naaiv daaih beiv. Liemh mv maaih haaix nyungc nyei zeix daaih ga'naaiv, mv maaih haaix nyungc haih beiv duqv taux zeix wuov dauh Ziouv. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo mv dorh yietc nyungc daaih oc, hnangv mbuo dongh taux 10 diuh lingc oc, mbuo mv dorh mienh waac nyei fangx daaih beiv taux Yesu. Mbuo laengz zingh mbuo nyei jiu-baang oc, mingh taux haaix buonc mienh baac mv buatc maaih mienh zaangc waac daaih nyei fangx. Weic zuqc Ging-Sou oc, 10 diuh lingc ninh gorngv cuotv liuz Tin-Hungh maiv dungx zaangc ganh dauh zienh, weic zuqc gorngv mv dungx sienx zorpc. Liuz da'nyeic diuh lingc ninh gorngv heuc maiv dungx dorh haaix nyungc buoz diux, diu doz waac daaih ga'naaiv daaih zaangc. Weic zeix daaih nyei ga'naaiv mbuo baamh mienh zoux daaih mv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Tin-Hungh. Liuz nor mbuo mv maaih haaix nyungc fangx oc, weic zuqc mienh goiv waac daaih fangx nor mbuo mv haih beiv taux Tin-Hungh. Naaic mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, nqaengc gorngv bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Naaiv maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Tin-Hungh, maiv maaih haaix nyungc haih ndorqc duqv taux Tin-Hungh. Weic naaiv nor maaih deix mienh mbuo gorngv hnangv nor, Tin-Hungh naaic hnangv haaix nor? Da'yietv wuov jiex nyungc oc. Da'yietv nyungc, Tin-Hungh naaic hnangv haaix nor? Naaic jienv nyei mbuo mangc da'yietv kang mbuo mangc taux Tin-Hungh se doz. Tin-Hungh se doz oc, mbuo hiuv duqv ninh weic zuqc ninh nyei juoqc setv fai gorngv ninh gorngv nyei waac, ninh zoux nyei sic, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh naaic hnangv nor, weic zuqc ninh naaic benx doz. Mv daan hnangv oc, ninh gorngv mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh naaic, ganh oix zuqc hiuv duqv ninh, dongh ninh biux mengh ninh ganh yiem ninh nyei waac Ging-Sou. Mbuo naaic mv maaih haaix dauh haih zaah daaih gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, cuotv liuz Tin-Hungh ganh bun mbuo hiuv duqv ninh. Weic naaiv mbuo buatc baamh mienh oix hiuv duqv ninh mbuo zienh. Mv maaih oix hiuv duqv oc, ninh mbuo hnyouv haaix zanc ngorc jienv oix zaangc nyungc. Cuotv liuz ninh daaih nzuonx daaih zaangc Ziouv. Tin-Hungh hnangv haaix nor? Mbuo mienh hnangv nor, Tin-Hungh naaic ninh hnangv haaix nor? Mbuo zuqc hnangv haaix nor caux ninh jiu tong? Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zungv mv hiuv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor. Mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo hnangv haaix nor caux ninh jiu tong. Mbuo mv hiuv duqv gorngv zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv naaic, zeix mbuo daaih nyei mouz deic naaic, mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux naaic, mbuo gengh mv haih zaangc Tin-Hungh, se gorngv mbuo mv hiuv duqv naaic. Mv deix waac, mv deix zungv naaiv mv zeiz pou-tong nyei waac gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor, Tin-Hungh caux mbuo naaic hnangv nor jiu tong, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnangv nor ziangh hnangv nor zoux naaic, naaic haaix jangx maaih deix gorngv naaic benx basic pou-tong nyei waac. Mv baac naaic zien mv zeiz pou-tong nyei waac, mv baac jienv haic, weic zuqc mv deix waac naaiv naaic taux mouz laanh mienh ninh mbuo qiemx zuqc dau. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo haih dau mv deix waac, Tin-Hungh hnangv haaix nor mbuo zuqc haih dau. Mienh naaic gaax mbuo Tin-Hungh hnangv haaix nor naaic, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo sienx nyei. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei juoqc setv, mv hiuv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor naaic, mbuo mv haih sienx. Mbuo mv haih sienx dongh mbuo mv hiuv nyei naaiv hnangv nor. Hiuv nyei mienh mv sienx yaac maaih nyei lorqc. Mv baac mbuo gengh mv haih sienx dongh mbuo mv hiuv nyei. Weic naaiv gengh jienv gorngv Tin-Hungh naaic mv hnangv yietc nyungc. Maiv maaih yietc nyungc haih beiv duqv ninh. Tin-Hungh gorngv cing-nzengc wuov dauh gorngv, Meih mbuo dorh haaix nyungc daaih beiv yie? Haaix dauh caux yie fih hnangv? I^saa^yaa Sou 40 zaang 25 yiemc. Maiv maaih yietc nyungc fih hnangv. Mv maaih nyungc haih beiv oc. Weic naaiv mbuo mv haih dorh haaix nyungc daaih beiv taux Tin-Hungh. Mbuo zuqc bieqc hnyouv taux Tin-Hungh, gorngv Tin-Hungh se dongh haaix dauh yiem ninh nyei waac Ging-Sou hnangv. Mbuo mv maaih haaix nyungc haih beiv taux. Weic naaiv jienv gorngv bun mbuo, mbuo cingx oix zuqc hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei juoqc setv, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux mbuo zaangc naaiv dauh Tin-Hungh. Hiuv duqv taux ninh juoqc setv, hiuv duqv taux ninh fiem-fingx, dongh mbuo zaangc dauh Tin-Hungh naaic hnangv nor, ninh nyei za'eix naaic hnangv nor, ninh nyei sic, ninh oix mbuo zoux nyei sic naaic haaix nyungc. Mbuo zuqc hiuv duqv taux naaic. Baamh mienh naaic mv horpc zuqc hnamv taux, mbuo buatc taux baamh mienh mv horpc zuqc hnamv taux zeix ninh mbuo wuov dauh Tin-Hungh hnangv ninh mbuo nor hnamv taux gorngv ninh mbuo zeix nyei ga'naaiv orqc. Mbuo baamh mienh maaih deix ninh mbuo hnamv taux Tin-Hungh hnangv ninh mbuo hnamv taux dongh zeix daaih nyei ga'naaiv hnangv. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo zaangc zienh orqc, liuz mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv orqc, liuz ih zanc mbuo nzuonx daaih zaangc Ziouv, zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Mbuo corc hnamv taux Tin-Hungh hnangv zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nyei mienh nor. Mbuo buatc zinh ndaangc ninh mbuo zaangc mienv nor, fai ninh mbuo zaangc zienh orqc, ninh mbuo maiv zeiz zaangc, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zaangc nyei maiv haih zaangc. Da'nyeic nyungc orqc, ninh mbuo zunc, ninh mbuo zunc ninh mbuo zaangc nyei hnangv. Haaix nyungc ninh mbuo zoux daaih mv benx orqc, ninh mbuo mv oix ndaam-dorng, ninh mbuo guaix, ninh mbuo pienx gorngv naaic dongh ninh mbuo nyei zaangc nyei zienh nduov ninh mbuo fai muoqv ninh mbuo zoux. Ninh mbuo pienx bun naaic, ninh mbuo mv zeiz zaangc. Haaix nyungc mbienc bun ninh mbuo nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo heuc nyei. Haaix nyungc mv mbienc nor, ninh mbuo pienx bun naaic. Ninh mbuo zaangc zienh nyei mienh naaic hnangv nor orqc. Liuz ninh mbuo nduov ninh mbuo zaangc nyei zienh. Meih oix nyanc naaiv zoux naaiv duqv naaiv, ninh mbuo nduov deix sic orqc. Nor meih caux ninh mbuo nduov naaic. Mv baac mbuo zaangc wuov dauh Ziouv naaic mv zeiz hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic mv horpc zuqc hnangv nor hnamv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Ov, yie daaih buoqc zaangc nor daaih Tin-Hungh gauh muangx deix yie mv bei. Yie gauh fongc horc deix daaih Tin-Hungh gauh muangx deix yie mv bei. Yie daaih yie gauh hnangv nor zoux daaih Tin-Hungh gauh daaih duqv mv bei. Yie Tin-Hungh hnangv nor zoux nor daaih yie hnangv nor zoux. Sortv Ziouv bun naaiv gong yie nor daaih yie hnangv nor zoux mv bei. Mbuo mv horpc zuqc hnangv nor hnamv taux hnangv zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nor. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Zaangc wuov dauh Ziouv naaic nyungc-nyungc mbuo zoux nyei naaic, weic zuqc mbuo zieqv duqv ninh se dongh haaix dauh. Mbuo daaih naaiv naaic mv zeiz zoux benx leiz, mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv yie mv mingh nor mv jiex eix, yie mv mingh nor mv duqv, mv mingh nor mienh zoux haaix nyungc. Mv baac yie mingh weic zuqc yie zieqv duqv gorngv dongh wuov dauh Tin-Hungh, dongh yie zaangc dauh Tin-Hungh oix yie mbuo gapv zunv buoqc zaangc. Weic zuqc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, mv dungx hnangv mienh nor guangc guenx, mv gapv zunv, mv baac gapv zunv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Yiem mbuo ganh buonv-deic maengc, mbuo yiem biauv buoqc zaangc, yiem biauv doqc Ging-Sou, yiem biauv baaux nzung, yiem biauv mbuox mienh taux kuv fienx. Mv baac daaih gapv zunv nyei coc mbuo daaih gapv zunv buoqc zaangc. Mbuo zuqc hnangv nor hnamv taux zeix nyei ga'naaiv naaic, mbuo mv haih beiv taux dongh zeix daaih wuov dauh Ziouv. Liuz mbuo mv dungx hnangv nor hnamv taux hnangv mbuo zinh ndaangc mbuo zaangc nyei zienh. Mbuo hnamv taux Tin-Hungh naaic, za'gengh mv gaux gormx fungc mbuo nyei hnamv taux Tin-Hungh naaic. Mbuo gorngv nyei waac yaac maiv gaux gormx fungc aqv. Mbuo mienh nyei waac naaic gorngv taux Tin-Hungh naaic mbuo yaac mv gaux gorx. Mbuo haih bieqc hnyouv dongh Tin-Hungh ganh laauc yaangh bun mbuo, ninh ganh bun taux mbuo gengh hnamv maiv zaaic nyei. Tin-Hungh naaiv mbuo jaa hoqc orqc, jaa gengh ndo gorx. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor, jaa, Tin-Hungh oix mbuo hiuv ninh nyei, mv baac mv maaih hnoi hiuv duqv toux. Weic naaiv yie loc gorngv taux maaih deix mienh ninh gorngv, Ov, ninh doqc ziangx Ging-Sou mi'aqv. Yie gorngv mbuox ninh, Meih gengh doqc Ging-Sou nyei mienh maiv maaih hnoi doqc duqv ziangx Ging-Sou. Meih jaa doqc, meih buatc siang nyei cuotv daaih yiem Tin-Hungh nyei waac. Meih jaa doqc buatc jaa ndo gorx, meih jaa hiuv duqv, bun meih hiuv duqv gorngv meih jaa maiv hiuv, oix zuqc qiemx zuqc hiuv. Naaiv naaic hnangv nor, corc meih doqc Tin-Hungh waac mienh hnangv nor, Ging-Sou heuc mbuo zuotc Tin-Hungh nyei juoqc setv. Ninh hnangv nor gorngv orqc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, hiuv duqv taux ninh nyei juoqc setv, ninh nyei juoqc setv yiem taux Ging-Sou orqc. Nor Tin-Hungh heuc mbuo zuotc ninh nyei juoqc setv, mv baac maaih camv nyei Tin-Hungh juoqc setv naaic, Tin-Hungh ganh maaih hnangv, Tin-Hungh mv heuc mbuo zoux. Nyungc zeiv hnangv jang yiem mv maengx gorngv taux Tin-Hungh nyei juoqc setv naaic, Tin-Hungh se cing-nzengc. Tin-Hungh cing-nzengc heuc mbuo zoux cing-nzengc. Lewi Sou 19 zaang 2 yiemc, 1 Bide Sou 1 zaang 16 yiemc. Tin-Hungh se cing-nzengc, ninh oix mbuo zoux cing-nzengc. Naaiv naaic yietc nyungc juoqc setv ninh oix mbuo zuotc jienv zoux. Tin-Hungh heuc mbuo hnamv mienh orqc, weic zuqc ninh hnamv mbuo ndaangc. Naaiv Tin-Hungh juoqc setv orqc, 1 Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc, 1 Yo^han Sou 4 zaang 7 yiemc. Tin-Hungh zuqc hnamv mienh nyei gorn. Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac zuqc hnamv mienh. Naaiv yietc nyungc juoqc setv mbuo zuqc zuotc jienv zoux. Mv baac Ging-Sou maaih maiv heuc mbuo zoux orqc, maaih ziex nyungc juoqc setv naaic, Tin-Hungh mv heuc mbuo zoux, Tin-Hungh mv bun mbuo maaih. Nyungc zeiv orqc, Tin-Hungh ninh maaih nyungc-nyungc hatc maaz. Mv baac mv deix nyungc-nyungc hatc maaz naaic, Tin-Hungh mv zeiz bun mbuo. Tin-Hungh mv gorngv heuc mbuo gorngv mbuo zuqc maaih hatc maaz weic zuqc Tin-Hungh maaih hatc maaz. Tin-Hungh mv heuc mbuo zoux naaic. Bun cing gorngv nyungc baav juoqc setv naaic kungx Tin-Hungh ganh hnangv. Zeix daaih nyei mienh aqv, maiv haih maaih, maiv haih zoux. Weic naaiv jienv gorngv mbuo hoqc taux Tin-Hungh juoqc setv naaic, bun mbuo hiuv duqv mbuo nyei Tin-Hungh, bun mbuo ganh haih zaangc Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc, Tin-Hungh naaic oc, maiv haih ndorqc. Maiv maaih haaix nyungc beiv oc. Hoqc taux Tin-Hungh naaic, nduqc nyungc mbuo haih gorngv taux naaic, dorh Tin-Hungh nyei waac daaih gorngv hnangv. Mv maaih haaix nyungc haih beiv taux Tin-Hungh. Mv maaih haaix nyungc daaih ndorqc taux Tin-Hungh. Mienh nyei waac gorngv Tin-Hungh naaic, hnangv gorngv maiv maaih haaix nyungc ndorqc, maiv maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh naaic. Janx nyei waac gorngv maiv maaih limit. Maiv maaih, Janx nyei waac gorngv mv haih measure, mv haih ndorqc, mv haih siou fai gorngv mv haih dorh daaih nziang fai oc. Mv haih dorh ga'naaiv daaih gorngv beiv taux Tin-Hungh nyei. Naaiv mbuo buatc taux oc, maiv maaih haaix nyungc haih dangv duqv Tin-Hungh, maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Tin-Hungh, maiv maaih haaix nyungc haih ndorqc duqv Tin-Hungh. Ninh buangv nzengc njang-laangc oc, buangv nzengc qaqv. Weic naaiv mbuo gorngv taux gorngv, tov bun Ziouv mbuo duqv njang-laangc nor, mbuo hnangv naaiv gorngv oc. Naaiv maaih deix mienh ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh juoqc setv nor, ninh mbuo laaic deix gorngv Tin-Hungh nyei njang-laangc naaic mv gaengh buangv oc, nor mbuo bun ninh duqv deix njang-laangc. Mv zeiz oc. Mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv, mv baac Ging-Sou naaic ninh mengh nyei oc, Tin-Hungh nyei njang-laangc naaic buangv mi'aqv. Mbuo mv haih zoux haaix nyungc bun ninh gauh haih duqv deix njang-laangc. Mbuo haih zoux haaix nyungc bun ninh haih ndortv njang-laangc? Mv maaih nyungc mbuo zoux nyei. Mv baac yietc nyungc maaih eix leiz, eix leiz naaiv gorngv oc, mienh mangc mv buatc Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh se doz. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo gorngv maaih Singx Lingh yiem mbuo hnyouv, mbuo zoux nyei sic naaic aengv taux Tin-Hungh nyei njang-laangc. Hnangv dang nor, Tin-Hungh se zoux dang, mbuo aengv ninh nyei njang bun mienh buatc taux naaiv hnangv nor. Mbuo zoux oc, mbuo zoux sic torngv jienv njang yaac haih nyei, fai mbuo zoux sic daaih bun mienh buatc njang haih nyei. Wuov nzunc hnoi nor, yie oix dorh Ging-Sou gorngv taux gorngv weic zuqc mbuo mv haih ndorqc Tin-Hungh oc. Ninh nor, yie dorh Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh mv haih ndorqc nyei bun mbuo muangx. Yie doqc ziex yiemc Ging-Sou mbuo koi mv hingh mv baac mv benx nyungc. Da'yietv oc, da'yietv wuov yiemc yiem Tin Deic Douh da'yietv zaang da'yietv yiemc. Dongh cor Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau. Maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh naaic, ninh dongh zeix wuov dauh. Mbuo naaic zeix daaih nyei. Tin-Hungh naaic mv zeiz zeix daaih nyei. Mbuo buatc oc, maaih deix mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mbuo gorngv, se gorngv mbuo gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih, haaix dauh zeix Tin-Hungh? Naaic ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh ninh mbuo naaic dorngc. Tin-Hungh naaic mv zeiz zeix daaih nyei ga'naaiv. Mbuo naaic zeix daaih ga'naaiv, zeix daaih ga'naaiv naaic mv haih naaic zeix daaih dauh Ziouv. Zeix daaih dauh ga'naaiv naaic haih mbuoqc hnangv, haih muangx hnangv. Tin-Hungh naaic mv zeiz zeix daaih nyei ga'naaiv. Tin-Hungh naaic zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Da'nyeic yiemc Ging-Sou, da'nyeic Zunh Doic Douh Sou da'nyeic zaang da'hmz yiemc taux da'cietv yiemc gorngv, Yie oix ceix nyei biauv oix zuqc za'gengh hlo haic, weic zuqc yie mbuo nyei Tin-Hungh gauh hlo jiex yietc zungv zienh. Mv baac haaix dauh haih weic ninh ceix naaiv norm biauv? Weic zuqc lungh liemh hlang nyei lungh ninh yiem maiv njiec. Wuov nyungc yie benx haaix dauh cingx oix ceix norm biauv bun ninh? Cuotv liuz ceix daaih weic yiem ninh nyei nza'hmien buov hung. Naaiv mbuo hiuv duqv nyei oc. Da'nyeic Zunh Doic Douh Sou naaiv Solomon Hungh gorngv oc, mbuo mv haih zoux biauv daaih liuz gorngv heuc Tin-Hungh daaih yiem naaiv liuz yie mbuo buoqc zaangc ninh hnangv mienh zaangc zienh nor. Yiem mienh zaangc zienh naaic ninh mbuo maaih norm biauv, ninh mbuo an jienv zienh ninh mbuo mingh wuov zaangc. Mbuo nyei Tin-Hungh naaic gauh hlo jiex zienh weic zuqc ninh zeix nyungc-nyungc daaih. Mienh mv zaangc zeix, Tin-Hungh daaih zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Ninh mbuo sai longc buoz diu doz waac daaih benx zienh daaih zaangc. Mv baac mv maaih haaix nyungc mbuo gomv daaih nyei biauv fai gomv daaih nyei dorngx naaic haih an duqv njiec Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh ninh yiem norm-norm dorngx. Janx nyei waac gorngv omnipresent. Mbuo buatc taux naaic ninh hiuv duqv nyungc-nyungc, ninh yiem norm-norm dorngx ninh mangc duqv buatc nzengc nyungc-nyungc. Weic naaiv Yesu yiem baamh gen nyei ziangh hoc mienh yiem hnyouv hnamv hnangv ninh zungv hiuv duqv nyei. Mbuo buatc oc, mienh yiem go nyei oc, mienh mv gaengh taux ninh gorngv, mbuo buatc ninh heuc sai-gorx wuov, maaih dauh mienh yiem ganh norm dorngx zungv ninh hiuv duqv wuov dauh yiem haaix nyei. Naaiv weic naaiv Ndaawitv Hungh Diex ninh gorngv, Ziouv aac, yie mbuo haih biaux, yie haih biaux mingh haaix oc? Ninh baamz zuiz daaih liuz ninh gorngv ninh haih biaux duqv ndutv ninh zuiz fai haih biaux duqv ndutv Ziouv fai mv haih biaux duqv, yie mingh haaix Ziouv aac yiem mbuo. Ninh mv haih biaux mv ndutv Tin-Hungh oc. Naaiv mbuo buatc taux naaic hnangv nor, Singx Nzung Sou 147 zaang da'hmz yiemc gorngv, Yie mbuo nyei Ziouv za'gengh hlo haic, maaih domh qaqv, ninh nyei cong-mengh jiex ndaangc haih ndorqc duqv taux. Tin-Hungh mv daaih gorngv maaih domh qaqv, maaih nyungc-nyungc qaqv. Maiv maaih haaix nyungc haih ndorqc duqv taux ninh nyei qaqv. Ye^le^mi Sou 23 zaang 24 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, Maiv maaih haaix dauh haih bingx jienv, haih bingx jienv mbueiz nyei dorngx weic bun yie mangc maiv buatc ninh nyei fai? Ziouv gorngv, Yie maiv zeiz yiem buangv lungh ndiev ndau fai? Mbuo buatc zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, ninh mbuo zaangc ndiangx, zaangc mbong, zaangc koiv, zaangc wuom, zaangc buoz diu doz daaih, ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo zienh yiem naaic. Mv baac mbuo zaangc zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Mv dauh Ziouv naaiv ninh maaih cong-mengh, maaih hatc maaz, ninh buatc nyungc-nyungc nzengc. Ninh gorngv mv maaih haaix dauh haih bingx duqv mbueiz ninh, ninh mangc duqv buatc nzengc nyungc-nyungc. Yiem Siang-Ngaengc Waac ninh gorngv mbuo bingx jienv hmuangx nyei dorngx zoux, mv baac ninh oix yiem biauv-ngorh gorngv cuotv daaih. Ninh gorngv, mv maaih haaix nyungc haih bingx duqv mbuox ninh yiem haaix ndau baac. Lomaa Sou oc, 11 zaang 33 yiemc, Tin-Hungh nyei en za'gengh longx haic. Ninh nyei cong-mengh caux wuonh zaang ndo haic. Tin-Hungh dunh yunh sic, ninh gorngv dunx nyei sic, haaix dauh hnamv duqv zaaix? Ninh zoux nyei jauv maiv maaih haaix dauh haih samx duqv cuotv. Mbuo buatc taux, ninh zoux nyei sic naaic mbuo maiv haih samx duqv cuotv. Mbuo mienh waac naaic mv maaih waac gorngv daaih, mbuo dorh mv deix waac daaih gorngv nyei, maaih eix leiz mbuo hnamv maiv zaaix. Mbuo samx cuotv dongh mbuo buatc taux dongh cuotv liuz ninh biux mengh yiem ninh waac bun taux mbuo, mbuo maiv haih samx duqv cuotv. Naaiv mbuo buatc taux mv daan hnangv. Cuotv I^yipv Sou 15 zaang 11 ninh gorngv, O Ziouv aac, yietc zungv zienh maiv maaih haaix dauh hnangv meih. Maiv maaih haaix dauh hnangv meih cing-nzengc jiex. Haaix dauh haih hnangv meih zoux mbuoqc horngh haic, henv haic nyei sic? Maiv maaih. Mbuo buatc zienh naaic maiv haih zoux cing-nzengc nyei sic. Zienh naaic mv haih maaih qaqv. Mbuo buatc taux oc, Yopv 11 zaang da'cietv mingh taux da'juov ninh gorngv, Meih haih zaah duqv toux Tin-Hungh hnangv haaix nor nyei fai? Meih haih hiuv duqv nzengc Nernh Jiex Wuov Dauh nyei fai? Ninh nyei cong-mengh gauh hlang jiex lungh. Meih haih zoux haaix nyungc? Se gauh ndo jiex yiemh gen. Meih haih hiuv haaix nyungc? Ndorqc mangc gaax, zungv gauh ndaauv ndau-beih yaac gauh jangv koiv. Naaiv Yopv ninh hnangv naaiv gorngv oc, mbuo buatc taux Yopv mv buonv sou, maiv maaih haaix dauh haih beiv, maiv maaih haaix dauh haih ndorqc duqv, maiv maaih haaix dauh haih zaah duqv toux Tin-Hungh cong-mengh. Weic naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc taux ndongc haaix jaa doqc, jaa buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc, jaa buatc taux Tin-Hungh nyei cong-mengh. Singx Nzung Sou 113 zaang da'feix mingh taux da'hmz ninh gorngv, Ziouv yiem gauh hlang jiex nyei fingx. Ninh nyei njang-laangc gauh hlang jiex lungh. Maiv maaih haaix dauh hnangv Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, dongh zueiz jienv gauh hlang jiex nyei dorngx wuov dauh. Naaiv beiv taux zueiz hlang jiex, maaih leiz gorngv mv maaih haaix nyungc haih beiv taux Tin-Hungh. Singx Nzung Sou 145 zaang da'faam yiemc, Ziouv za'gengh hlo haic, horpc zuqc camv-camv nyei ceng. Ninh gengh hlo haic, zungv hnamv maiv zaic. Gorngv, gengh hnamv maiv zaic. Naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh naaiv mbuo gengh hnamv zaic. Naaiv mbuo se gorngv mbuo maaih tauv qiex baengc nyei mienh nor, mbuo hiuv duqv mienh lorqc. Tin-Hungh ninh zeix mbuo longc nie oc, longc nie nanv daaih, bun ninh qiex bieqc mbuo daaih. Mbuo maaih qiex naaic weic zuqc ninh bun daaih. Mbuo yietc diemv mv maaih qiex, mbuo zungv daic mi'aqv. Mv baac mbuo baamh mienh mbuo fai gorngv ceng taux haaix nyungc mbuo maaih nyei, ceng taux cong-mengh nyei jauv, ceng taux mbuo maaih nyei zinh zoih, ceng taux mbuo haih zoux nyei sic, fai haaix, yietc diemv qiex Tin-Hungh mv bun mbuo zungv mv maaih. Mbuo zieqv duqv dauh Tin-Hungh nor, mbuo haih mingh haih daaih naaic weic zuqc ninh bun mbuo maaih qiex ziangh maaih maengc tauv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv mengh nyei oc. Haa^mbaa^gukc da'yietv zaang ziepc nyeic gorngv, O Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, yie nyei cing-nzengc nyei Tin-Hungh aac, meih se yiem gorn yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh mv zeiz? Yie mbuo ziouc maiv daic. O Ziouv aac, meih liepc yie mbuo daaih weic dingc mienh nyei zuiz. O la'bieiv aac, meih orn meih mbuo, yie mbuo duqv mborqv njaaux yie mbuo. Ninh gorngv oc, naaiv deix yietc zungv Ging-Sou dorh jiex doqc mv deix naaiv oc, yietc zungv ziex yiemc nyei Ging-Sou bun cing gorngv Tin-Hungh naaic maiv maaih dorngx beiv, maiv maaih haaix nyungc haih ndorqc duqv. Janx nyei waac infinite, mv haih measure. Naaiv mbuo gengh hnamv zaic mv deix waac nyei, bun mbuo mangc taux. Hnangv nor Tin-Hungh hiuv nyungc-nyungc. Ninh hiuv, ninh gorngv ninh hiuv nyei maiv haih ndorqc, weic ninh hiuv nyungc-nyungc, ninh cingx haih gunv nyungc-nyungc. Sortv Tin-Hungh mv hiuv duqv nyungc-nyungc nzengc oc, ninh mv haih gunv nyungc-nyungc. Maaih deix mienh gorngv hnangv nor corc Tin-Hungh gunv jienv nyungc-nyungc nyei, yaac buatc maaih sic cuotv daaih naaiv lungh ndiev, hnangv naaic Tin-Hungh mv maaih qaqv zoux fai? Yiem mbuo nyei baamh mienh nyei m'zing oc, weic zuqc mbuo mv buatc taux Tin-Hungh za'eix zoux. Mbuo mangc yiem mbuo nyei m'zing naaic, mbuo mv buatc taux oc, maaih ziex nyungc Ging-Sou ninh gorngv nyungc-nyungc cuotv daaih benx longx nyei sic bun taux hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Nor mbuo mangc duqv cing nyei naaiv Ging-Sou nor, nyungc-nyungc mbuo buatc oc, baamh mienh mangc buatc haaix jangx waaic sic nor oc. Mv baac yiem Tin-Hungh waac mbuo mangc nzuonx oc, benx longx sic hnangv nyungc zeiv oc. I^saa^laa^en Mienh oc, Tin-Hungh dorh ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih. Ziex doic mienh ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh donv ninh mbuo, donv ninh mbuo, donv ninh mbuo oc. Yiem Ye^le^mi donv ninh mbuo, donv gorngv ninh mbuo taux nqa'haav laai daaih 40 hnyangx, mbuox ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, ninh mbuo mv goiv hnyouv guangc zuiz. Tin-Hungh gorngv mbuo mv goiv hnyouv guangc zuiz, yie bun win-wangv daaih zorqv mbuo mingh zoux nouh, bun mbuo mingh zoux nouh 70 hnyangx. Zoux nouh 70 hnyangx buatc ninh mbuo buatc kouv naanc nyei sic. Yiem baamh mienh mangc nor, ninh mbuo zuqc hoic, zuqc zeix, zuqc daix, ziex nyungc kouv gorqv. Mv baac yiem Tin-Hungh za'eix naaic, m'zing naaic buatc oc, yiem naaic daaih taux ih zanc meih mangc I^saa^laa^en Mienh oc, m'deix 70 hnyangx taux ih zanc oc, ninh mbuo mv zaangc zienh. Ninh mbuo mv dorh ninh fu'jueiv mingh ziec zienh. Ninh mbuo mv dorh ninh mbuo fu'jueiv mingh buov ziec zienh. Ninh mbuo mv nyanc ninh mbuo fu'jueiv. Mbuo doqc naaic mbuo buatc oc, zinh ndaangc Tin-Hungh mienh ndongc wuov waaic, zoux waaic zoux orqv gorqv ninh mbuo ganh zungv nyanc ninh mbuo fu'jueiv. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Win-wangv weih gormx nzengc ninh mbuo, ninh mbuo ngorc hnaangx daic aqv oc, ziex hlaax nyieqc mv maaih ga'naaiv nyanc. Mbuo gorngv mbuo ngorc yietc i hlaax nyieqc, ngorc yietc hnyangx nor, deix baav mbuo buatc mienh ngorc hnaangx daaih ninh mbuo zoux nyei sic naaic mbuo hnamv zaaic oc. Mv baac win-wangv weih gormx ninh mbuo ziex laaic lauh nyei, ninh mbuo ngorc gorqv nyanc ninh mbuo ganh fu'jueiv. Ndongc naaiv zoux waaic mv goiv hnyouv guangc zuiz oc. Liuz Tin-Hungh dorh ninh mbuo mingh zoux nouh, 70 hnyangx zoux nouh nzuonx daaih. Ih zanc maaih camv nyei ninh mbuo mv sienx Ziouv, mv zaangc Ziouv, mv baac ninh mbuo mv zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Ninh mbuo mv zaangc zienh, mv dorh ninh mbuo fu'jueiv mingh ziec zienh. Mbuo buatc taux I^saa^laa^en Deic-Bung naaic hnangv nor, mbuo mangc taux yiem Tin-Hungh zoux nyei oc, siem nqoi bun ninh mbuo liuz, ninh mbuo nzuonx daaih mv nzunc naaiv ninh mbuo hoqc duqv yietc nyungc. Tin-Hungh gorngv, Yie dorh mbuo mingh wuov bun mbuo kouv nyei, mv baac bun mbuo duqv longx nyei sic. Duqv longx nyei sic se bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih, mv zaangc zienh. Lugaa Sou 12 zaang oc, da'nyeic taux da'faam gorngv, Maiv maaih haaix nyungc gem jienv maiv zuqc cuotv yaangh. Maiv maaih haaix nyungc bingx jienv mienh maiv hiuv duqv. Meih mbuo yiem hmuangx zong oc, yiem hmuangx zong oc gorngv nyei waac, mienh yiem njang zong haih mangc buatc haiz. Yiem wuov gen gu'nyuoz bingx jienv gorngv nyei waac sapv, waac sapv, yaac oix zuqc maaih mienh yiem biauv-ngorh, ninh mbuo nyei biauv-ngorh wuov oc, gorngv cuotv daaih zunh mbuox mienh. Naaiv hnangv nor, Janx nyei waac ninh gorngv, meih yiem biauv bingx jienv gorngv, mv baac maaih norm, njongc maaih normh nor, Janx nyei waac gorngv aac. Zien-zien njongc mv maaih normh lorqc, mv baac Tin-Hungh ninh hiuv duqv nyungc-nyungc nzengc. Tin-Hungh ninh hiuv duqv nyungc-nyungc nzengc, ninh haih gunv nyungc-nyungc nzengc. Meih zoux nyei nyungc-nyungc naaic ninh hiuv duqv nzengc. Weic naaiv se gorngv mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei juoqc setv, hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ninh hiuv duqv nyungc-nyungc, mbuo zanc-zanc ziangh yiem ninh nza'hmien, ziangh yiem Tin-Hungh zanc-zanc buatc mbuo nyei. Hnangv nyungc zeiv orqc, yie mingh haaix ndau baac yie zuqc ziangh hnangv Tin-Hungh hiuv duqv yie zoux nyei, Tin-Hungh buatc yie zoux nyei, ziangh yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic hnangv nor nyei. Mv gunv meih zueiz jienv jiex lomc, meih yaac ziangh hnangv meih Tin-Hungh hiuv duqv meih zoux nyei. Mv gunv meih yiem jiex ndoqv, meih yaac ziangh hnangv Tin-Hungh hiuv duqv meih zoux nyei. Mv gunv meih yiem zoux gong nyei dorngx, meih yaac ziangh hnangv meih Tin-Hungh zoux nyei. Mv gunv gorngv yiem meih ganh nyei coux fai meih ganh nyei biauv, meih ganh longc meih nyei jaa-sic, meih zoux nyei sic bun cing gorngv Tin-Hungh hiuv duqv meih zoux nyei, meih zoux yiem ninh nza'hmien. Naaiv hnangv nyei, Tin-Hungh zeix daaih orqc, zeix nyei naaic mv maaih haaix nyungc haih bingx duqv mbueix ninh. Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv mv maaih haaix nyungc bingx duqv mbueix ninh. Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang 20 gorngv, Tin-Hungh gauh hlo jiex mbuo nyei hnyouv, ninh yaac hiuv duqv maanc sic. Naaiv zorqv mbuo doqc Yesu nyei maengc nor, mbuo hiuv duqv orqc, yiem Siang-Ngaengc Waac naaic, maaih ziex nzunc Faa^li^si Mienh, Saa^ndu^si Mienh yiem hnyouv hnamv orqv nyei sic Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Ninh mbuo hnamv taux hnangv orqc, Tin-Hungh hiuv duqv mi'aqv, ninh mbuo mbuoqc horngh gormx fungc aqv. Mbuo buatc taux weic zuqc Tin-Hungh ninh hiuv nyungc-nyungc nzengc. Tin-Hungh maaih nyungc-nyungc qaqv caux hatc maaz. Maaih nyungc qaqv caux hatc maaz naaic, cingx haih ei jienv ninh nyei za'eix, dunh yunh nyei za'eix zoux. Mbuo baamh mienh nor, mbuo buatc orqc, maaih baengc cuotv daaih, mbuo oix Tin-Hungh bun mienh haih maaih cong-mengh zorc baengc. Mbuo nyei za'eix hnangv nor, weic zuqc haaix nyungc orqc, yie hiuv duqv nyei orqc, weic zuqc maaih mienh butv baengc yiem ndie-sai biauv, yie mingh taux mangc mienh nor, yie haiz mbuo jiu-baang mienh mv maaih haaix dauh gorngv daux gaux gorngv tov bun wuov dauh mienh butv baengc mienh haih hiuv duqv Tin-Hungh, haih hnamv Tin-Hungh, haih ei Tin-Hungh, haih bun ninh zieqv duqv Tin-Hungh weic zuqc ninh buangh nyei sic. Tov Tin-Hungh longc ninh buangh wuov deix baengc njaaux ninh hiuv duqv Tin-Hungh, liuz hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh, bun ninh buangh wuov deix baengc mv baac bun ninh haih zieqv duqv gorngv naaiv baamh gen se nangv nyei ziangh hoc yietc liuz yiem dorngx naaic tin-dorngh, bun ninh haih sienx wuonv Tin-Hungh. Yie haiz zoqc gorngv naaic Tin-Hungh za'eix hnangv nor orqc. Mv baac yie haiz haaix dauh gorngv tov Tin-Hungh bun wuov dauh mienh baengc longx, zorc wuov dauh mienh, zorc wuov dauh mienh. Wuov dauh mienh haiz taux ninh a'hneiv gorx mienh daaih taux tov Tin-Hungh zorc ninh nyei baengc. Gorngv nyei mienh mbuo gorngv daaih naaic mienh yaac oix muangx nyei, naaic longx nyei. Mbuo horpc zuqc tov Tin-Hungh tengx nyei. Mv baac mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, dunh yunh za'eix naaic dongh mienh buangh zuqc nyei sic naaic, Tin-Hungh longc deix sic hnangv nor njaaux taux. Se gorngv ninh mv buangh zuqc deix sic, ninh mv hiuv duqv. Yie hiuv duqv nyei orqc, 19 hnyangx yie faaux tei, yie mv maaih jiex yietc nzunc orqc, yie dingh jienv tei, laengz zingh daaih Tin-Hungh yie haih faaux tei. Yie mv zoux jiex. Weic zuqc nzunc baav yie tiux jienv faaux, nzunc baav yie japc japc nyei faaux. Mv baac zuov taux nyei zaux mun daaih liuz, faaux mv duqv tei. Wuov nzunc hnoi faaux taux guaic tei, nzunc nzunc dingh jienv wuov, jangx taux Tin-Hungh nyei en-zingh. Zaux mun ziangh hoc naaic yie oix mun nyei fai mv oix lorqc. Mv baac mun liuz njaaux duqv yie nyungc gorngv haih mingh haih daaih haih yangh jauv naaic, maaih mv dien ga'naaiv gapv zuqc mv dien meih zaux zungv haih dongz. Mbuo haih mingh naaic Tin-Hungh nyei en hnangv. Liuz jiez sin daaih haih laengz zingh Tin-Hungh maaih zaux. Zinh ndaangc 40 lengh hnyangx mv laengz jiex Tin-Hungh taux nyei zaux. Mbuo nor maaih ziex dauh laengz zingh taux nyungc-nyungc mbuo maaih lorqc, mv baac yie gengh mv laengz zingh. 40 hnyangx naaic, mv jangx zuqc gorngv, Ziouv, yie gengh laengz zingh yie maaih zaux-ndoqv. Naaiv gengh hnangv nor nyei. Weic naaiv orqc, Tin-Hungh maaih nyungc-nyungc qaqv maaih hatc maaz. Mv baac yiem naaiv orqv nyei baamh gen naaic maaih mienh haih ginv, ginv waaic nyei sic, ginv zoux waaic nyei sic ziex nyungc. Mv daan gorngv maaih mienv hoic, maaih mienh hoic, maaih hungh jaa hoic, maaih ziex nyungc nyei hoic nyei. Mbuo buatc taux, mv gunv gorngv nzunc baav mbuo mangc yiem mbuo baamh mienh m'zing, mbuo haiz mbuo oix hnangv nor zoux, oix Tin-Hungh hnangv nor zoux. Nor daaih mbuo gorngv naaic Tin-Hungh maaih qaqv orqc. Se gorngv dauh mienh butv baengc buatc ninh longx daaih, nor gengh daaih Tin-Hungh maaih qaqv aqv. Mv baac Tin-Hungh nyei qaqv naaic gauh hlo jiex yiem dauh mienh nyei baengc naaic, mv zeiz bun ninh longx daaih. Mbuo hiuv duqv naaic nyei haah? Yie sienx gorngv se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh juoqc setv nyei mienh, mbuo hiuv duqv naaic orqc. Mv dauh mienh butv baengc daaih orqc, ninh mv haih longx orqc, mv haih longx orqc, mv haih longx orqc. Se gorngv Tin-Hungh bun ninh longx daaih naaic, naaic Tin-Hungh nyei qaqv mv ndongc duqv gauh hlo jiex dongh ninh, Tin-Hungh bun qaqv ninh haih diev duqv ninh buangh zuqc nyei sic. Se gorngv mbuo buatc taux mv dauh Tin-Hungh nor, mbuo bieqc hnyouv taux naaic nyei aqv. Tin-Hungh bun ninh diev jienv ninh buangh nyei sic ziex laaic lauh nyei, diev taux ninh nzuonx seix. Tin-Hungh hnangv nor nzie jienv ninh naaic, Tin-Hungh nyei qaqv gauh nqaengc jiex nyei naaic, bun taux ninh ziex laaic lauh nyei, ziex hlaax nyieqc ziex hnyangx nyei, ninh nyei qaqv zanc-zanc zoux gong yiem dauh mienh nyei maengc gauh nqaengc gauh henv jiex yiem dongh yietc nzunc ninh bun longx daaih nyei maengc. Longx daaih nyei mienh orqc, maaih deix yietv longx daaih hnangv, ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh mi'aqv. Mv baac ninh mbuo hnangv nor buangh zuqc ziex nyungc sic hnangv nor naaiv orqc, Tin-Hungh nyei qaqv zanc-zanc nzie jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo zieqv taux Tin-Hungh. Mbuo bieqc hnyouv taux mv dauh Tin-Hungh haah, gorngv taux ninh qaqv hnangv nor naaiv. Maaih mienh mbuo gorngv, Ov, mv dauh mienh butv baengc. Mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei maengc jienv, mv hiuv duqv mbuo qiex jienv. Maaih deix mienh ninh mbuo aav lamh qiex dangx aqv, liuz Tin-Hungh njoux ninh mbuo daaih. Longx i ziex caamx nyei ninh la'kuqv Tin-Hungh en zingh mi'aqv. Hnangv ih hnoi mbuo haaix dauh daux gaux nor, mbuo gorngv taux yiem Ging-Sou buangv nzengc 10 dauh gomh huv baengc mienh, maaih nduqc dauh hiuv duqv Tin-Hungh en zingh. Mbuo maaih ziex dauh zueiz jienv naaiv orqc, Tin-Hungh nyei en zingh gengh hlo gorx mbuo hnamv maiv zaaic. Mv baac mbuo hnangv nor biux mengh taux mv dauh Tin-Hungh nyei en zingh yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo hiuv duqv mv dauh Tin-Hungh nor, mbuo hiuv duqv orqc, maaih deix mienh gorngv, Yie buangh zuqc kouv naanc. Kouv naanc, mbuo horpc zuqc gorngv, Ziouv aac, yie buangh nyei kouv naanc, bun Tin-Hungh mbuo haih duqv njang-laangc fai bun mienh haih buatc duqv taux gorngv Tin-Hungh zoux nyei gong yiem yie nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor, naanc zingh nyei naaiv baamh gen naaiv caamx baav hnangv. Maiv maaih haaix nyungc orqc haih dangv jienv Tin-Hungh za'eix. Maiv maaih haaix nyungc haih dangv jienv dongh Tin-Hungh njiec nyei lingc, Tin-Hungh nyei hatc maaz. Maiv maaih haaix nyungc haih dangv duqv naaic orqc. Naaiv naaic gengh nqaengc nyei. Singx Nzung Sou 115 zaang da'3 yiemc ninh gorngv, Yie mbuo nyei Tin-Hungh yiem gu'nguaaic lungh ziux ninh buatc horpc nyei, ninh ziouc zoux. Naaiv mbuo hiuv duqv dauh Tin-Hungh hnangv nor, Tin-Hungh yiem tin-dorngh naaic ninh ei jienv dongh ninh buatc horpc nyei zoux. Mbuo daux gaux tov nor, tov ninh korv-lienh mbuo. Tov ninh korv-lienh mbuo. Tov nyungc-nyungc cuotv daaih Yesu njaaux mienh daux gaux ninh gorngv, ninh mv gorngv tov Ziouv ei nyei za'eix orqc. Maaih mienh camv gorx yiem naaiv baamh gen sienx Yesu mienh tov Tin-Hungh ei ninh mbuo za'eix. Yie tov Tin-Hungh zoux naaiv zoux wuov, zoux naaiv zoux wuov orqc. Mv baac Yesu njaaux mienh daux gaux ninh gorngv, tov orqc, yiem tin-dorngh, yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc cuotv daaih ei Zaangc Diex za'eix. Ninh njaaux mienh daux gaux naaic hnangv nor. Mbuo haih hiuv duqv Zaangc Diex za'eix naaic, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Hnangv nor mbuo tov dongh ei jienv Tin-Hungh nyei waac tov, mbuo tov ninh nyei za'eix naaic hnangv nor. Mbuo mv zeiz tov ei mbuo. Hnangv yie gorngv nor, nyungc zeiv yie kungx dorh mienh butv baengc mienh daaih gorngv orqc. Mienh yiem jienv ndie-sai biauv, yie mv hiuv duqv Tin-Hungh za'eix haaix nyungc bun taux ninh. Mv baac yie haih tov Tin-Hungh nyei za'eix bun taux ninh aqv. Yie mv hiuv duqv Tin-Hungh hnangv nor zoux gong yiem ninh maengc, mv baac tov Tin-Hungh bun ninh haih diev duqv dongh ninh buangh zuqc nyei. Liuz bun ninh yiem ninh buangh zuqc nyei, bun ninh haih sienx wuonv Tin-Hungh, bun ninh mv tuix bouc, bun ninh dongh ninh buangh zuqc nyei kouv naanc, bun hmuangv doic haih daaih liuc leiz deix ninh, haih winh en zingh bun taux ninh nyei maengc. Yie haih hnangv nor daux gaux weic Tin-Hungh nyei, weic ninh nyei. Yie oix ninh longx gorngv mv oix bun ninh dongh butv baengc lorqc. Mv baac deix baav deix baengc naaiv Tin-Hungh bun deix qangx ninh buangh zuqc nyei sic naaic, bun ninh haih nitv fatv Tin-Hungh. Yiem mbuo ganh nyei maengc mbuo hiuv duqv nyei orqc, dongh mbuo nitv fatv jiex Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, dongh mbuo maaih sic jiex nyei ziangh hoc. Hnangv maaih dauh mienh gorngv waac-fangx nor, zanc-zanc orqc, mbuo buatc orqc, Yesu caux ninh yangh wuov sai-ziou yiem wuov koiv ga'hlen orqc. Mv baac dongh ninh buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc buatc maaih nduqc dauh mienh nyei zaux-mbiec hnangv. Ninh hnamv zaaic naaic gaax, zoux hingv ga'naaiv, Ziouv aah, yie buangh zuqc kouv naanc jiex nyei ziangh hoc meih mv caux yie yiem aah? Meih mingh mi'aqv. Haaix jangx Ziouv leih go yie fai nyungc aah? Yesu gorngv, Mv zeiz lorqc. Dongh meih buangh zuqc kouv naanc ziangh hoc naaic, meih buatc dauh mienh zaux-mbiec naaic, nyei zaux-mbiec yie bouh jienv meih. Nernh nyei Ziouv ken jienv nyei buoz, hopv jienv meih. Naaiv gengh jienv gorngv, Jangx duqv oc, sai-gorx mbuo haiz liuz Yesu njaaux nyei waac, ninh mbuo mbuoqc horngh haic. Ninh mbuo mbuoqc horngh haic ninh mbuo haiz nyei. Ninh mbuo naaic gaax oc, hnangv naaic haaix dauh haih duqv njoux? Mbuo jangx duqv hnangv. Ninh gorngv taux gorngv butv-zoih mienh naaic aqc duqv bieqc norm simv-mbiec nor, mbuo mienh waac gorngv oc. Liuz sai-gorx mbuo gorngv, O, hnangv nor naaic haaix dauh haih duqv njoux? Tin-Hungh gorngv, Baamh mienh mv maaih haaix dauh, mv baac Tin-Hungh haih zoux nyei. Tin-Hungh ninh yiem norm-norm dorngx, yiem norm-norm ziangh hoc. Maiv gunv yietc norm dorngx oc, mbuo naaic yiem yietc nzunc yietc norm dorngx hnangv. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh haih yiem norm-norm dorngx nzengc. Janx nyei waac heuc omnipresent oc. Naaiv bun cing gorngv Tin-Hungh ninh yietc liuz oc zoux Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh haih yiem norm-norm dorngx oc. Maiv gunv yietc norm dorngx naaic mbuo haih yiem yietc nzunc, mv baac Tin-Hungh naaic mbuo mv maaih haaix nyungc haih bingx duqv mbueiz Tin-Hungh. Yiem mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo mv haih taux mv kang yiem maengc nor, mbuo gengh aqc nyei benx fu'jueiv nyanc hnaangx, nyanc hopv nyorx hnangv. Mbuo mv ziangh taux yietc kang mbuo nyei maengc gorngv Tin-Hungh naaic ninh hiuv nyungc-nyungc. Mbuo zanc-zanc oix zuqc ziangh yiem ninh nza'hmien. Hnangv nor maaih leiz gorngv, yie niouv cie mv zeiz gorngv hungh jaa buatc fai maaih jienv CHP buatc niouv donc. Yie niouv weic zuqc ei mbuo mbuoqc hungh jaa mbuo ei horpc zuqc mbuo zoux nyei sic mv zeiz gorngv mienh buatc mbuo nor mbuo se zoux longx. Mbuo zoux nyei sic naaic mbuo ei Tin-Hungh buatc, ei Tin-Hungh mangc. Singx Nzung Sou 139 zaang da'cietv caux zienc gorngv, Yie haih mingh haaix cingx haih biaux duqv ndutv Singx Lingh? Singx Lingh yiem meih hnyouv oc. Ih zanc aah, meih biaux duqv ndutv Tin-Hungh nyei, ninh yiem meih hnyouv, meih mv haih biaux ndutv oc. Fai yie mingh biaux mingh haaix cingx haih ndutv meih nyei hmien? Se gorngv yie faaux lungh, meih yiem wuov. Se gorngv yie njiec yiemh gen, meih yiem wuov. Ninh gorngv, se gorngv yie ndaix mingh mba'hnoi ndortv nyei dorngx, meih yiem wuov. Mv gunv gorngv ziqc koiv, meih yiem wuov. Meih zungv yiem wuov dorh yie, yaac yiem wuov tengx yie. Ndaawitv Hungh Diex oc, ninh baamz ninh zuiz. Ninh gorngv, Yie haih biaux duqv ndutv Tin-Hungh nyei fai? Mv haih biaux. Nyiemc zuiz yaauc jiex mv zeiz biaux Tin-Hungh. Mv maaih dorngx haih biaux duqv ndutv Tin-Hungh. Mv maaih gunv gorngv mbuo yiem haaix ndau baac Tin-Hungh mv buatc mbuo, Tin-Hungh hiuv mbuo mv zeiz. Sienx Yesu mienh hnangv nor, Tin-Hungh maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv ninh. Mv maaih haaix nyungc haih ndorqc duqv ninh. Zeix daaih nyei nyungc-nyungc naaic, mv haih dorh daaih beiv duqv zeix daaih wuov dauh Ziouv, mv haih dorh daaih ndorqc taux zeix daaih wuov dauh Ziouv. Zeix daaih nyei nyungc-nyungc naaic, bangc zeix wuov dauh Ziouv ziangh. Mbuo baamh mienh naaic gengh hnamv maiv zaaic zeix mbuo wuov dauh Tin-Hungh, cuotv liuz ninh ganh mbuox mbuo taux ninh ganh. Yiem naaiv Ging-Sou, weic naaiv mbuo zuqc doqc Ging-Sou yaac zuqc doqc longx, yaac zuqc zaah longx nyei taux Tin-Hungh, dongh mbuo zaangc nyei. Mbuo jaa hiuv duqv ninh, mbuo haih jaa zaangc duqv zuqc, jaa haih zaangc yiem mbuo nyei maengc. Haaix gorngv nor, zinh ndaangc mbuo bangc mienh, mbuo zaangc zienh nyei ziangh hoc mbuo bangc mienh tengx mbuo zaangc. Mv baac mbuo zaangc Ziouv nyei naaic mbuo mv haih bangc mienh. Naaiv gorngv go gorngv fatv gorngv nyanc hnaangx nyei jauv orqc. Mbuo mv haih bangc mienh tengx mbuo nyanc hnaangx. Orqc, mbuo ganh zuqc nyanc bun mbuo ganh beuv. Mienh nyanc mv haih tengx duqv mbuo beuv. Sienx Tin-Hungh yaac da'hnangv nor orqc, hoqc Tin-Hungh nyei waac da'hnangv nor. Zeiz lorqc, mv nyei m'jangc dorn hiuv Tin-Hungh nyei waac nyei, ninh jienh doqc nyei yaac tengx duqv meih, tengx duqv yietc nyungc se dorh jienv meih zoux ninh auv, dorh jienv meih hmuangv doic duqv nyei lorqc. Mv baac mv gengh haih tengx duqv meih ganh oix zuqc nyanc. Nyei auv gan longx gau Tin-Hungh zanc-zanc daux gaux, zanc doqc Ging-Sou lorqc, mv baac meih ganh mv doqc naaic, ninh tengx duqv ninh ganh nyei, haih tengx duqv ninh benx kuv auv nyei, mv baac ninh mv haih tengx meih da'hnangv nyanc hnaangx nor. Ninh haih zouv ziangx hnaangx kuv gau an jienv wuov, mv baac meih mv nyanc daaih tengx duqv meih. Fih hnangv nyei, mbuo haih zoux kuv domh mienh, mv baac mbuo haih mbenc ziangx hnaangx mbuo fu'jueiv mv daaih nyanc yaac maaih nyei. Orqc, naaiv jienv gorngv mbuo fu'jueiv oix zuqc ginv daaih nyanc. Weic naaiv mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor, mbuo se daaih haih sienx Tin-Hungh oc. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh lorqc, mbuo mv haih sienx. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh lorqc, mbuo gengh mv haih sienx. Hiuv duqv hnangv haaix nor liuz nor, mbuo se haih caux ninh horpc hnyouv. Hnangv naaiv zoux duqv horpc Tin-Hungh. Yie hiuv duqv gorngv mbuo zoux nqox mienh zoux auv mienh, mbuo longc ziangh hoc camv gorx daaih oix zoux hiuv duqv taux mbuo auv oc. Zien-zien nor, naaic gaax mbuo auv, mbuo auv nyei setv haaix nyungc mbuo zungv maaih deix zungv hiuv oc. Nyei auv naaic oix jiex haaix nyungc setv lui-houx naaic zungv hiuv oc. Nyei nqox naaic oix nyanc jiex haaix nyungc naaic mbuo zungv hiuv. Haaix gorngv oix jiex haaix nyungc biangv naaic zungv hiuv duqv, weic zuqc mbuo gengh faix-fiuv sic gorngv mbuo zungv mv hoqc taux ninh mbuo nyei. Mbuo mv gaengh dorng jaa ziouc naaic mbuo longc ziouc hoqc deix lorqc. M'dauh mienh oix haaix nyungc orv, m'dauh sieqv dorn oix deix haaix nyungc orv, oix haaix nor gorngv waac mbuo hoqc deix deix jauv liuz nor haih gorngv duqv nyei. Maaih deix yietv dorng liuz jaa mbuo zungv mv longc ziangh hoc hoqc taux m'dauh mienh. Orqc, m'dauh mienh haaix nyungc mbuo zoux daaih ninh mbuo mv oix orqc. Mbuo yaac zungv guen goux mi'aqv loh. Zinh ndaangc nor m'dauh mienh mv oix nor mbuo guen taux mbuo nyei, mbuo zuqc faix fim zoux daaih bun ninh oix nyei, mbuo yienc nyei. Mv baac mbuo dorng jienv jaa mbuo mv zoux, maaih mienh camv nyei orqc, sienx Tin-Hungh daaih naaic hnangv nor. Ninh mv guen mv goux taux, mv hoqc taux gorngv Tin-Hungh nyei juoqc setv hnangv nor, Tin-Hungh fiem-fingx hnangv nor, hnangv nor zoux duqv horpc Tin-Hungh eix, hnangv nor zoux duqv horpc Tin-Hungh hnyouv, hnangv nor ziangh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mv gunv gorngv mbuo zeix daaih ninh, mbuo zeix daaih nyei mienh orqc, Tin-Hungh oix mbuo hiuv duqv ninh zeix mbuo dauh Ziouv. Naaiv gengh jienv gorngv da'faam nyungc, zeix daaih nyei baamh mienh hnamv maiv zaaic zeix mbuo wuov dauh Tin-Hungh. Ziangh caamx baav nyei baamh mienh aeqv, hnamv zaaic, mv haih hnamv liuz ziangh jienv, yietc liuz ziangh jienv daaih Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic yietc liuz ziangh jienv orqc. Mbuo ziangh caamx baav nyei mienh aeqv, mv maaih hnoi hnamv duqv zaaic, mv maaih hnoi hnamv duqv liuz, mv maaih hnoi mengh baeqc taux. Weic naaiv Baulo ninh gorngv yiem naaiv seix zaangc mbuo naaic buatc deix mouh mou nor orqc. Mouh mou naaic hnangv yie mbuo m'zing njang nyei mienh nor. Jiex daaih norm buoqc zaangc yie zuqc dangh muoz-ziux, weic zuqc maaih nqimv baqv jienv nyei mbu'ndongx ziangv orqc, liuz mv haih naetv nyei m'zing. Liuz mun gorn norm mbu'ndongx naaic mv haih naetv orqc, liuz m'zing mv haih naetv liuz. Nor yie zorqv gorn nyei muoz-ziux naaic mbuo zueiz jienv naaiv mv baac buatc mbuo mouh mou nyei hnangv, mv deix don buatc nyei orqc, mv baac nyei m'zing gengh waaic gorx liuz, mbuo zueiz jienv naaiv mangc mv buatc mienh. Liuz wuov zanc daaih naetv jienv m'zing nor gengh mangc duqv buatc nqaengc nyei. Naaiv yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo hnangv m'zing mbuov nyei mienh nor, mangc buatc mouh mou hiuv duqv nyei, hiuv duqv naaic mienh, hiuv duqv naaic don nyei, mv baac mangc mv dingc, mangc mv nqaengc benx. Mv baac taux tin-dorngh orqc, weic zuqc mbuo taux tin-dorngh mbuo haih hiuv duqv mengh. Zuov taux mbuo buatc Ziouv nyei hmien doix hmien orqc, zuov taux mbuo buatc Ziouv nyei hmien doix hmien, yiem naaiv norm baamh gen naaic mbuo maiv haih bieqc hnyouv toux taux zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv. Zinh ndaangc Yesu nyei sai-gorx buatc ninh hmien doix hmien 3 hnyangx orqc, mbuo buatc taux 3 hnyangx, mv baac ninh zungv mv mengh baeqc. Maaih dauh buatc Yesu 3 hnyangx siou nzou nyei mienh goux nyaanh, tengx Yesu nyei sai-gorx weic zuqc goux nyaanh mienh maaic Yesu hnangv Yesu zoux nouh nor, 30 norm zinh. Liuz mingh naeqc jaang daic. Maaih deix sai-gorx mbuo mv nyiemc Yesu. Buatc Yesu hmien doix hmien, naaiv ninh mbuo buatc Yesu yangh wuom, buatc Yesu heuc mienh daic nangh daaih, heuc dauh sieqv nangh daaih 12 hnyangx, heuc dauh mienh lunx mienh nangh daaih, heuc dauh mienh gox nangh daaih. Yesu uix mienh 5000, 12000 nyei mienh, heuc gomh huv baengc, zorc gomh huv baengc mienh, m'zing maengh mienh, haaix nyungc baengc baac mienv bieqc mienh, Yesu oc, zorc longx nzengc. Ninh mbuo m'zing duqv buatc hnangv nor, 3 hnyangx hnangv nor duqv buatc. Mv baac ninh mbuo corc hnamv maiv zaaic. Ninh corc hnamv maiv zaaic. Zuov taux Singx Lingh njiec daaih yiem jienv ninh mbuo nyei hnyouv. Mbuo buatc oc, Singx Lingh njiec daaih yiem Pentecost wuov oc, liuz Bide se daaih jiez gorn douc doz. Mbuo laengz zingh Singx Lingh zoux gong yiem mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, tong taux Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Singx Lingh zoux gong oc, tong taux Ziouv nyei waac bieqc taux mbuo nyei hnyouv daaih, bun mbuo bieqc hnyouv dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Mv baac ih zanc oc, mbuo zuqc zieqv duqv gorngv maaih camv nyei Tin-Hungh juoqc setv fiem-fingx naaic, mbuo mv haih hiuv duqv, mbuo mv haih mengh taux. Mbuo zuqc sienx kaux ninh nyei waac. Naaiv sienx fim naaic hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh gorngv nyei waac. Mbuo mv haih bieqc hnyouv nzengc. Hnangv yie gorngv nor, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo naaic, mbuo hnamv mv zaaic. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx gorngv ninh hnamv mbuo nyei, weic zuqc ninh siev ninh nyei maengc. Hnangv mbuo longc buoz, naaiv yie mv maaih dorngx beiv lorqc, yie daaih norm waac-fangx daaih duqv mi'aqv oc. Yie hiuv duqv gorngv mbuo mingh ndoqv nyei mienh oc, maaih deix naaic mbuo buatc ndoqv njiec wuom naaic, wuom seix nyei mbuo bieqc gu'nyuoz ndoqv mi'aqv oc. Mbuo longc mbuo buoz nanv wuom maah, hnangv nor aqv. Ih zanc mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh naaic, hnangv mbuo longc buoz nanv wuom nor, mbuo nyei m'zing buatc nyei, buatc wuom nyei, mv baac gengh zorqv mv duqv dingc. Mv baac mbuo haiz wuom jiex mbuo nyei buoz nyei. Naaic hnangv nor aqv. Gengh mbuo hnamv zaaic. M'daaih mbuo buatc hnangv Yesu ganh gorngv nor, mbuox Ni^ko^nde^matv siang-yungz jiex daaih naaic, Singx Lingh zoux nyei gong naaic hnangv nziaaux nor. Ninh gorngv nziaaux naaic mbuo mangc mv buatc, m'zing mangc mv buatc, mv baac mbuo buatc nziaaux buonc nor, mbuo buatc ndiangx dongz aqv. Sorng Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo buatc mbuo nyei maengc goiv yienc aqv. Naaic eix leiz naaic fangx naaic hnangv nor oc, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei za'eix oc. Naaiv zeix daaih oc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih, oix mbuo oc, mbuo hnamv zaaic zeix daaih wuov dauh Ziouv, mv baac ninh oix mbuo hiuv duqv zeix daaih wuov dauh Ziouv, zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv. Mbuo haih zaangc ninh, mbuo hiuv duqv ninh nyei, ninh zoux nyei sic, ninh zoux nyei juoqc setv oc, ninh zoux nyei naaic jaa oc, mbuo jaa hnamv ninh oc, mbuo jaa haih ei ninh. Mv baac mbuo haih hnamv ninh naaic, mbuo zuqc hiuv ninh. Mv hiuv naaic mv haih hnamv. Weic naaiv i hmuangv naaic, se gorngv mbuo gorngv mbuo mv hnamv doic nyei mienh oc, yietc nyungc mbuo hiuv duqv naaic, mbuo mv hiuv duqv doic benx. Mbuo mv hiuv duqv doic benx oc. Mv hiuv aqv, yie mbuo zungv hiuv duqv 50 hnyangx. Yie zungv naaic gaax mbuo hnangv naaic, ninh zuqc seix hnoi haaix nyungc mbuo zungv mv hiuv duqv oc. Mbuo dorng jaa 50 hnyangx ninh zuqc seix hnoi haaix nyungc hiuv zungv mv hiuv oc. Naaic maaih haaix hiuv duqv ninh? Gengh mv hiuv. Ninh oix nyanc jiex haaix nyungc oc, mv hiuv duqv oc. Maiv gengh hiuv duqv oc. Hnangv naaic mbuo gengh jienv gorngv mbuo Tin-Hungh naaic mbuo mv hiuv duqv naaic mbuo gengh mv haih zaangc. Naaiv weic zuqc Tin-Hungh gorngv mbuox Mose oc, Tin-Hungh gorngv mbuox Mose ninh se dongh haaix dauh ninh gorngv, yie nyei mbuox heuc yietc liuz ziangh jienv wuov dauh. Mbuo naaic ziangh caamx baav hnangv mouc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei maengc hnangv mouc nor, mbuo nyei maengc hnangv mbiungc-suiv imx nor, mbuo maengc hnangv biangh cuotv daaih dangh nyaux mi'aqv oc. Naaic mv haih hiuv duqv toux taux yietc liuz ziangh jienv dauh Tin-Hungh. Hnangv Cuotv I^yipv Sou da'3 zaang 14 nor, mbuo yiem caamx baav nyei baamh gen Mv lauh oix jiex oc. Za'gengh aqc duqv bun mbuo mengh baeqc jiex jienv Tin-Hungh camv jienv mingh. Mv baac mbuo maaih hnyouv oix zuqc hoqc jienv mingh. Naaiv hnangv nor, yaac bun mbuo nyei maengc oc, mbuo mangc dingc Yesu, mangc ninh gorngv nyei waac. Weic naaiv gengh jienv gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv, Yie mbuo nyei Ziouv za'gengh hlo haic, maaih domh qaqv, ninh nyei cong-mengh jiex ndaangc ndorqc duqv taux. Mbuo baaux diuh nzung oc, Ziouv Yesu za'gengh hlo jiex, gengh hlo jiex oc. Mv maaih nyungc beiv duqv taux ninh. Singx Nzung Sou 147 zaang 5 yiemc gorngv jienv, maiv maaih haaix nyungc haih ndorqc duqv ninh taux, beiv duqv taux ninh. Mbuo buatc taux gengh camv gorngv mbuo mv bieqc hnyouv taux. Mv baac dorh Tin-Hungh oix mbuo hiuv duqv taux ninh wuov deix, ninh laauc yaangh, ninh mbuox mbuo yiem naaiv Ging-Sou, ninh nyei juoqc setv, ninh nyei fiem-fingx. Hnangv yie gorngv nor, mbuo baamh mienh aah, mbuo longc ga'naaiv ndorqc Tin-Hungh. Mbuo hnangv nor hnamv nyei, daaih Tin-Hungh hnangv nor zoux nor, daaih ninh Tin-Hungh lorqc. Yie haiz maaih deix mienh mv gaengh sienx Tin-Hungh, sorng buatc wuov dauh mienh butv nyungc baengc nor, daaih Tin-Hungh bun ninh longx nor, hnangv nor ndorqc daaih nor, daaih Tin-Hungh maaih qaqv aqv. Daaih yie sienx oc, mbuo baamh mienh aah, mbuo mv haih hnangv nor ndorqc Tin-Hungh. Zeix daaih ga'naaiv naaic mbuo mv haih hnangv nor ndorqc oc. Mbuo ndorqc ziangh jienv nyei oc. Mbuo nyei ziangh hoc naaic mbuo ndorqc taux mbuo nyei nzuonx seix, O, wuov dauh mienh naaic ziangh duqv ndaauv ga'naaiv, duqv 80 hnyangx aqv nor, mbuo ndorqc 80 hnyangx oc. Ging-Sou ninh gorngv hnangv nqipv m'zing nor, zuqc 1000 hnyangx bun taux Tin-Hungh oc. Ziangh hoc naaic maaih leiz gorngv ziangh hoc naaic mv zeiz bun taux Tin-Hungh. Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ziangh hoc, maaih cun-ciou weic bun mbuo baamh mienh hnangv. Tin-Hungh ganh naaic zinh ndaangc mv gaengh zeix mbuo nyei ziangh hoc naaic mv maaih ziangh hoc bun taux ninh. Ninh naaic dongh cor yietc liuz yiem, yietc liuz yiem oc. Naaiv hnangv nor nyei, Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv dauh Tin-Hungh. Baamh mienh naaic mbuo ziangh caamx baav hnangv, mbuo nyei ziangh hoc jiex jienv mingh. Mbuo mv haih beiv taux naaic hnangv nor. Zaangc zienh nyei mienh, hnangv yie gorngv nor, zaangc zienh nyei mienh, zaangc mienv nyei mienh, zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv mienh oc, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo yaac zaangc duqv nyei. Yie ganh naaic zaangc ziec zienh nyei oc, zinh ndaangc yietc nyungc mv hiuv duqv. Mv baac gorngv meih zaangc mv nyungc zienh, zaangc mv nyungc mienv, yietc nyungc mv hiuv duqv taux zaangc nyei jauv. Mv baac oc, laengz zingh Tin-Hungh nyei, mbuo zaangc Ziouv, zaangc zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv mienh, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo zaangc nyei. Zien nyei oc, hnangv yie gorngv nor, zeix daaih nyei ga'naaiv naaic biux mengh taux Tin-Hungh. A'jang mbuo baaux diuh nzung naaiv mv zeiz za'bouc oc. Lungh ndorm yie jiez sin daaih, yie buatc mba'hnoi, yie jangx taux Yesu. Diuh nzung naaiv mv zeiz za'bouc fiev daaih oc. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo buatc zeix daaih ga'naaiv horpc zuqc mbuo jangx taux zeix daaih wuov dauh Ziouv. Lungh muonz zanc yie buatc heix oc, buatc hlaax oc, yie jangx taux Ziouv Yesu weic zuqc ninh zeix daaih. Nyungc-nyungc mbuo buatc zeix daaih nyei ga'naaiv horpc zuqc bun mbuo jangx taux zeix daaih wuov dauh Ziouv. Zien nyei oc, zeix nyei ga'naaiv naaic biux mengh taux Tin-Hungh nyei domh qaqv. Mbuo oix zuqc zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv, mv zeiz zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Zeix daaih nyei ga'naaiv naaic biux mengh taux dongh zeix wuov dauh Ziouv nyei, mv baac mv duqv zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, oix zuqc zaangc zeix nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Kungx Tin-Hungh oc, dongh zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv puix duqv mbuo buoqc zaangc, puix duqv mbuo ceng. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv ninh, maiv maaih haaix nyungc haih daaih ndorqc duqv ninh, maiv maaih haaix nyungc daaih gorngv dorh daaih div duqv ninh nyei. Naaiv se gorngv mbuo mangc taux mbuo mangc loz-ngaengc waac, Tin-Hungh gorngv ninh nyei faang oc, liepc ngaengc waac faang naaic, cuotv liuz Tin-Hungh ginv nyei mienh mv maaih haaix dauh muoqv duqv. Cing-nzengc nyei faang oc. Mv baac mbuo jangx duqv maaih nzunc nyei oc, ninh mbuo dorh mingh mborqv jaax liuz suei mingh, ganh norm fingx zorqv mingh, ninh mbuo liuz suei mingh, norm faang zeix ninh mbuo, Tin-Hungh zeix ninh mbuo ziex nyungc, an jienv dorh norm faang mingh an jienv ninh mbuo zienh, ninh mbuo zienh king njiec norm faang nza'hmien daaih. Zoux gorngv ninh mbuo mv haih fungc zoux oc, norm faang mingh taux ndau, norm laangz mienh butv baengc nzengc weic zuqc zoux waaic nyei mienh oc. Maaih ziex nyungc baengc hoic ninh mbuo, ninh mbuo mv haih fungc zoux, ninh mbuo mv oix longc Tin-Hungh norm faang, ninh mbuo fungx nzuonx, dorh norm faang fungx nzuonx oc. Hmuangx za'zaang nyei fungx nzuonx, ninh longc ngongh cie tor. Mv baac Tin-Hungh gorngv nyungc faang naaic ninh mbuo zoux domh sai mienh gaeng duqv hnangv oc. Mv baac ninh mbuo longc ngongh cie tor, ngongh cie tor jienv nzuonx oc, nganx zuqc ga'naaiv ndanc zuqc ndortv oc. Liuz mv zuqc hnoi mv dauh mienh oc, dongh ga'hlen nyei mienh gorngv, Uv, ndortv ga'ndiev ndau loh, ninh mingh baav oc. Ninh mingh baav mv bun ndortv nor, yietv baav hnangv ziouc daaih daic wuov zanc mi'aqv oc. Ninh muoqv zuqc, mv horpc zuqc ninh muoqv nyei. Naaic njaaux taux mbuo oc, yie kov hoqc duqv naaiv oc, njaaux taux mbuo zaangc Tin-Hungh. M'dauh mienh baav naaic, mbuo gorngv, Naaic meih mv baav naaic ninh ndortv zuqc ga'ndiev ndau mi'aqv niaa. M'dauh mienh ninh gorngv, m'dauh mienh ninh laaic duqv ninh nyei buoz naaic gauh nzengc deix ndau. Tin-Hungh gorngv, Meih mv bun muoqv taux naaiv. Ninh gorngv, Ndortv ndau naaic haaix la'hopv haic, mv bun ndortv. Ninh mingh baav naaic ninh daic wuov zanc mi'aqv. Ninh laaic duqv ninh nyei buoz naaic gauh nzengc deix ndau, mv baac ninh la'kuqv mingh, ninh naaic Tin-Hungh longc nie nanv ninh daaih, bun maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv yiem ninh maengc. Naaic hnangv nor bun taux ninh mv zieqv duqv ninh se dongh haaix dauh. Ninh laaic duqv gorngv Tin-Hungh heuc ninh mv duqv muoqv, ninh muoqv duqv Tin-Hungh nyei cing-nzengc faang. Zieqv duqv Tin-Hungh nyei. Maaih camv nyei mbuo sienx Tin-Hungh daaih, zaangc zienh nyei coc ninh mbuo zungv gamh nziex zienh, gamh nziex mienv. Ih zanc zaangc zeix nyungc-nyungc daaih dauh Tin-Hungh, ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei juoqc setv, Tin-Hungh fiem-fingx, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv hnangv nor zaangc Tin-Hungh. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv wuov dauh Tin-Hungh, maiv maaih haaix nyungc ndorqc duqv wuov dauh Tin-Hungh. Weic naaiv da'yietv jiex wuov kang mbuo hoqc taux Tin-Hungh juoqc setv daaih dongh naaic oc. Ninh oix mbuo hiuv duqv ninh ganh nyei, ninh laauc yaangh bun taux mbuo. Setv mueiz waac, hoqc taux Tin-Hungh juoqc setv bun mbuo maiv daan horpc zuqc jaa hiuv duqv ninh, jaa haih hnamv ninh, jaa maaih hnyouv oix hiuv ninh, jaa hnamv ninh liuz jaa oix sienx ei jienv ninh nyei waac zoux. Yiem mbuo nyei maengc hoqc taux ninh juoqc setv, mbuo horpc zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv. Mbuo maiv haih sienx dongh mbuo maiv hiuv nyei. Hiuv nyei mv sienx yaac maaih nyei, mv baac mbuo maiv haih sienx dongh mbuo mv hiuv nyei. Zaangc zienh nyei mienh, ninh mbuo zaangc zeix daaih ga'naaiv naaic, ninh mbuo la'guaih zaangc. Dorngc deix zuqc deix baac corc mbuo oix, mv zuqc yie gorngv oc, mbuo mangc dongh mv sienx Tin-Hungh mienh mingh biopv mienh nzuonx seix maah. Mbuo zueiz jienv muangx 10 dauh mienh gorngv 10 nyungc sic. Haiz wuov dauh gorngv naaiv, wuov dauh gorngv naaiv zuqc hnangv nor zoux, haiz wuov dauh gorngv zuqc hnangv nor zoux, haiz wuov dauh gorngv hnangv nor zoux, maaih 10 dauh mienh nor ninh gorngv 10 nyungc zuqc zoux. Mv maaih dauh mienh baeqc gaax zuqc hnangv nor zoux. Weic zuqc ninh mbuo zaangc naaic, ninh mv hiuv duqv ninh mbuo zaangc nyei haaix nyungc, yietc dauh jaa nyungc, dauh jaa nyungc. Mv baac oc, mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh laauc yaangh daaih. Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor zaangc ninh, ninh gorngv jienv mbuox mbuo nyei. Haaix dauh zaangc Ziouv nyei mienh, oix zuqc maaih hnyouv yaac ei zien leiz zaangc. Ninh gorngv oc, ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc dorh mbuo ganh nyei maengc ziec bun Tin-Hungh, mv baac maaih maengc nyei, hnangv ziangh jienv mienh, mv baac benx zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Maaih mienh naaic gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Ninh mbuo hiuv duqv naaic nyei. Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc daaih. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Corc mbuo mangc taux mbuo ganh nyei sin zaangc, mbuo hiuv duqv mbuoqc horngh pei fuc gorx. Maaih hnyouv nyei baengc maah, mbuo mangc maah, hnyouv mbokc mv horpc deix oc. Hnyouv mbokc mv horpc mv diev hnangv meih king ndau mi'aqv. Mbuo nyei hnyouv naaic gengh mbokc bueix njormh mingh, mbuo yaac mv hnamv taux ninh ganh haih mbokc nyei. Mbuo nyei nqorngv-famv maaih haih mbuox mbuo zoux ziex nyungc naaic, mv maaih haaix nyungc haih zoux daaih. Mv gunv gorngv baamh mienh haih zoux jaa-sic nduov ziex nyungc oc, mv baac mv maaih haaix nyungc ndongc duqv baamh mienh Tin-Hungh zeix daaih nyei baamh mienh nyei sin. Mbuo buatc zeix daaih nyei ga'naaiv naaic, mbuo horpc zuqc zieqv duqv zeix daaih wuov dauh Ziouv. Mbuo buatc oc, Baulo ninh taux norm laangz heuc Aa^ten Zingh. Mingh taux norm Aa^ten Zingh oc, liuz naaiv deix mienh zaangc ziex nyungc zienh nyei. Liuz ninh gorngv ninh mbuo taux Tin-Hungh jauv, ninh gorngv, Tin-Hungh dongh zeix baamh mienh caux baamh gen nyei maanc muotc wuov dauh, ninh gorngv zoux lungh caux zoux ndau nyei Ziouv, ninh maiv yiem mienh zoux daaih nyei dinc. Ninh yaac maiv longc baamh mienh nyei mbuox fu-sux ninh, hnangv ninh qiemx zuqc haaix nyungc nor. Ninh mv qiemx zuqc mbuo longc buoz fu-sux ninh, qiemx zuqc haaix nyungc. Ninh mv longc mbuo lorz dorngx gomv daaih, hnangv gorngv mienh zaangc zienh zuqc longc norm dorngx gomv daaih mingh zaangc zienh. Mv baac ninh gorngv daaux nzuonx ninh ganh bun mbuo maaih maengc, maaih qiex tauv, yaac ceix maanc muotc bun mbuo. Ninh gorngv daaux nzuonx ninh ganh bun mbuo maaih maengc, maaih qiex tauv, yaac ceix maanc muotc bun maanc mienh. Gong-Zoh Sou 17 zaang 23 taux 25, mv yiemc Ging-Sou naaiv horpc zuqc orn gorngv mbuo nyei, mv fingx mienh naaiv ninh mbuo zaangc ziex nyungc zienh. Naaiv naaic mbuo mangc ninh context hnangv, mv fingx mienh haaix nyungc zienh baac ninh mbuo zaangc nzengc, weic zuqc ninh mbuo mv oix piatv yietc nyungc zienh. Meih piatv yietc nyungc zienh naaiv ninh mbuo mv ceix fuqv bun meih. Jaa zaangc zienh camv daaih, jaa zienh ceix fuqv bun meih. Liuz zoux gorngv ninh mbuo gomv norm biauv gorngv, se gorngv yie mbuo piatv haaix norm zienh nor, piatv haaix dauh zienh nor, mv norm biauv naaiv mv maaih zienh nyei mbuox, mv baac mv dauh zienh nor zuqc yiem naaiv nor. Liuz Baulo taux norm laangz mingh oc, ninh gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo maaih hnyouv oix zaangc gorx zienh. Mv baac yie oix gorngv mbuox mbuo dongh mv deix biauv gomv nyei biauv naaic mv haih bun zienh yiem nyei. Oix gorngv mbuox mbuo taux dongh zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Ninh gorngv dongh zeix baamh mienh, zeix nyungc-nyungc daaih, mv daan gorngv zeix haaix, bun mbuo haih tauv qiex, bun mbuo haih maaih maengc ziangh ih hnoi nyei dongh wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv naaiv oc, zaangc zeix mbuo wuov dauh Ziouv za'gengh longx haic, oix zuqc longc hnyouv ei zien leiz zaangc. Ih hnoi mbuo hoqc taux Tin-Hungh nyei juoqc setv da'yietv wuov ginc oc. Mbuo hoqc taux gorngv Tin-Hungh se maiv maaih haaix nyungc ndorqc, maiv maaih haaix nyungc beiv. Zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv naaic, mbuo zeix daaih nyei naaic, mbuo mv haih gorngv haih bieqc hnyouv toux cuotv liuz ninh laauc yaangh bun mbuo. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh njoux en bun taux mbuo, laengz zingh ninh korv-lienh bun taux mbuo. Zeix daaih nyei baamh mienh naaic, yiem naaiv norm baamh gen norm seix zaangc naaiv, mv haih bieqc hnyouv, mv haih hnamv zaaic nzengc taux Tin-Hungh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc, bun mbuo haih maaih hnyouv sienx kaux dongh zeix mbuo daaih dauh. Dongh mbuo hiuv duqv nyei se Tin-Hungh ganh laauc yaangh bun mbuo. Zuiz-mienh naaic maiv haih mengh baeqc taux dunh yunh nyei Tin-Hungh. Mbuo nyei ziangh hoc naaic nangv jienv njiec, mbuo mv haih bieqc hnyouv taux yietc liuz ziangh jienv nyei wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo nyei ziangh hoc naaic nangv oc. Mv baac yietc nyungc mbuo haih hiuv duqv cing nyei se Tin-Hungh ninh hnamv mbuo. Ninh hnamv mbuo, bun Yesu Giduc daaih njoux mbuo daic yiem ziepc nzaangc jaax. Liuz da'faam hnoi nangh daaih, se gorngv mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong, mbuo mv zuqc mietc mv baac mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo haih hiuv duqv dingc naaic Tin-Hungh hnamv mbuo hnangv nor. Mbuo yaac hiuv duqv dingc gorngv Yesu gorngv ninh mingh liuc leiz ziangx dorngx. Ninh longc juqv hnoi zeix lungh zeix ndau dauh, mbuo buatc ndongc naaiv longx. Ih zanc ninh nzuonx tin-dorngh liuc leiz duqv 2000 hnyangx aqv oc. Ninh gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx, yie nzuonx daaih dorh mbuo caux ninh yiem. Mbuo yaac hiuv duqv cing gorngv Tin-Hungh oix dorh mbuo caux ninh yiem wuov tin-dorngh. Naaiv mbuo haih kaux, haih sienx kaux Tin-Hungh gorngv nyei waac zoux nyei sic. Se gorngv mbuo jaa hiuv duqv ninh, ninh gorngv nyei waac, ninh zoux nyei sic, mbuo jaa haih hiuv ninh, jaa haih hnamv ninh, jaa haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo se daaih hoqc taux Tin-Hungh nyei juoqc setv. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Laengz zingh Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Laengz zingh ninh zeix yie mbuo baamh mienh daaih. Laengz zingh ninh longc nien nanv yie mbuo daaih, bun ninh nyei qiex bieqc taux yie mbuo, maaih ninh nyei fangx zeiv. Zaangc Diex, mv maaih haaix nyungc haih bingx duqv mbuox meih. Dauh doix mienh ninh mbuo zoux zuiz liuz, ninh mbuo hnamv jienv ninh mbuo bingx jienv meih. Mv baac Ziouv daaih lorz ninh mbuo, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih. Dauh dauh mienh cuotv seix naaiv baamh gen, daix ninh nyei youz, hnamv jienv ninh bingx jienv, Ziouv yaac daaih lorz ninh. Laengz zingh meih daaih lorz yie mbuo Iu-Mienh, yie mbuo mv fingx mienh. Zinh ndaangc yie mbuo yiem wuov lomc zaangc, yiem wuov mbong, yiem gemh hlang nyei mienh, zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, zaangc yie mbuo m'zing mangc duqv buatc nyei ga'naaiv. Mv baac yie mbuo mv hiuv duqv zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Laengz zingh Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Laengz zingh Singx Lingh zoux nyei gong tong taux Ging-Sou nyei waac, bun yie mbuo ih jaax hnoi, ih hitv, ih gitv lungh ndiev haih duqv nzuonx daaih sienx kaux zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv, zeix yie mbuo, yie mbuo daaih dauh Ziouv, gengh longx haic bun yie mbuo, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei en zingh gorngv nzengc. Mbuo sienx Tin-Hungh, Diex, Dorn, Singx Lingh. Tin-Hungh Singx Diex zeix lungh zeix ndau, zeix mangc buatc nyei, mangc maiv buatc nyei. Ninh zeix baamh mienh caux ninh jiu tong. Baamh mienh zoux zuiz dorng zingh nzengc Ziouv. Mbuo sienx Tin-Hungh, Singx Dorn Yesu, yiem tin-dorngh daaih benx dauh baamh mienh, buangh nzengc Tin-Hungh, buangh nzengc baamh mienh. Weic njoux yaac zuoqc yietc zungv zuiz-mienh. Ninh zuqc dingc daaih liuz aengx nangh daaih. Tin-Hungh Diex, Dorn, Singx Lingh se nduqc dauh Ziouv. Oix zuqc longx hnyouv, longx nzengc za'eix, longx nzengc qaqv hnamv mbuo nyei Tin-Hungh. Oix zuqc taaih Ziouv, fu-sux ninh hnangv, zuqc dingc hnyouv sienx mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh, Singx Lingh se dongh ninh yiem Diex, Dorn njiec daaih yiem hnyouv. Ninh bun zingh nyei, bun maaiz ziangh maengc. Mbuo mau nyei dorngx ninh bun qaqv-hec. Singx Lingh bun hnyouv nyiemv fingx jiex daaih. Tin-Hungh Diex, Dorn, Singx Lingh se nduqc dauh Ziouv. Oix zuqc longx hnyouv, longx nzengc za'eix, longx nzengc qaqv hnamv Ziouv fu-sux ninh hnangv. Zunc dingc hnyouv sienx mbuo nyei Tin-Hungh, ceng mbuo nyei Ziouv, Zaangc Diex Tin-Hungh. Weic mbuo sienx Ziouv Yesu Giduc, duqv Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei fuqv. Mbuo kaux Giduc Yesu zuov mbuo, duqv ninh korv-lienh, duqv maaih baengh orn. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.